Komið á. Ok, góðan daginn og velkomin á fund íbúðarráðs Laugardals, númer 53, 13. janúar 2005. Ég er að venja mig við að segja og skrifa þetta er. Já. Komið á. Þá er komið að fyrstu kynningu dagsins. Við erum með kynningu frá samgöngum. Við ætlum að fara aðeins í gegnum verkefnið samgöngusáttmáli og hvernig það tengist Laugardalnum. Fáum við kynningu frá honum Þorsteini. Ég segi bara, já, kannski fyrst að nefnja, bíðum þá með spurningar til í lokin, síðan skipulag. Nefnum að sé mjög akut. En ég segi bara þá, gjörðu svo vel, Þorsteinn. Já, gaman að sjá okkur, gleðilegt nýtt ár. Ég ætla að rúlla hérna í gegnum svona almenna kynningu á samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins. Þetta er raun og veru kynningaglæri sem voru notaðar þegar verið að kynna uppfæran sáttmála í haust og svo mun ég fara aðeins, ég raun og veru reyna að tala svolítið um Laugardalinn í leiðinni. Þetta er náttúrulega verkefni sem snerta ykkur en þetta er svona almenn kynning á sáttmálanum og svo framvegis. En ég beður að tala kannski svona 20 mínútur og svo er raun og veru taka bara spurningar eftir það. Þannig að það er minnsta málið. En byrja kannski bara á því að samgöngusáttmálinn sem var uppfærður núna í sumar var í raun og veru á sér rætur síðan september 2019. Þá var skrifað undir fyrsta samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins. Það sem var í raun og veru fyrsta skipti verið að móta sameiginlega framtíðarsýn og framkvæmdaáætlun og verkefnaáætlun ríkis og 6 sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Það hafði í raun og veru og koma þá þannig í staðinn fyrir samtöl stakra sveitarfélaga eða 2 og 3 sveitarfélaga kannski í sameiningu við ríkið og við Vegagerðina yfir í að reyna að móta sameiginlega framtíðarsýn til lengri tíma og sameinast forgangsröðun verkefna og framkvæmda og svo framvegis. Markmið sáttmálans eru greiðari samgöngur og fjölbreyttir ferðamátar og það er líka mjög mikilvægt að kolefnishlutleysi bæði skuldbindingar Reykjavíkurborgar og sveitarfélaganna og ríkisins varðandi losun gróðurhúsalofttegunda, við séum með þau skýrt í höfðinu. Við séum að reyna að auka umferðaröryggi og draga úr slysakostnaði í samgöngum og bara draga úr slysum í samgöngum. Í fjórða lagi að við séum að vinna saman og við séum að stuðla að skilvirkri framkvæmd. Það er kannski eitt af stóru markmiðunum með því að gera sáttmála ríkis og 6 sveitarfélaga í sameiningu. Og svo var núna í haust bætt við markmið bætta lýðheilsu, að það væri 5. markmið samgöngusáttmálans. Það var sagt árið 2019 að það væri mikil oft var þörf en nú nauðsyn, sögðu menn á þeim tíma, að nú yrðu menn að taka höndum saman og fara af stað í meiri verkefni og meiri fjárfestingar samgöngum á höfuðborgarsvæðinu. Síðan þá hefur okkur fjölgað 21.000 íbúa á höfuðborgarsvæðinu og tæplega 16.000 bílar hafa bæst við í gatnakerfið okkar. Þannig að ef við setjum það niður á viku þá eru 84 nýir íbúar á höfuðborgarsvæðinu á hverri einustu viku síðan 2019 að meðaltali og 63 bílar í hverri einustu viku sem hafa bæst við gatnakerfið okkar síðan 2019. Þetta er miklu meiri fjölgun en gert var ráð fyrir þegar var verið að undirrita sáttmálann, þannig að ef við sáum þá oft var þörf og nú nauðsyn, þá nauðsynin orðin meiri og verkefnin brýnni heldur en áður. Þetta er bara á landsvísu, mannfjöldaspá Hagstofunnar árið 2019 gerði ráð fyrir að við yrðum á landsvísu 430.000 árið 2068 en nú spáin svo að við verðum það árið 2030. Þannig að þetta er, miklar breytingar og mikil vöxtur. Ég er að reyna að halda áfram að skip. Við uppfærslu sáttmálans núna í fyrra og hittifyrra, þá var í raun og veru verið að vinna yfirfara allar kostnaðaráætlanir og endurskoða þær frá því sem gert hafi verið 2019 og í raun og veru fara í gegnum öllu verkefni og þann undirbúning sem væri búið að vinna og stilla fókusinn á nýjan leik. Í sáttmálanum eins og hann lítur út í dag eru allar lykilframkvæmdir þær sömu og voru 2019 og þetta er meira og minna sömu fjárfestingar þar og svo framvegis
og það í raun og veru mikið lagt upp úr því að það verði endurskoðun reglulega á fjárfestingu samgöngusáttmálans miðað við fjárfestingu og framkvæmdagetu og valkosti til þess að leita alltaf að hagkvæmustu lausnum og svo framvegis og framvegis. Þannig að þessi uppfærsla sem var gerð núna á 5 ára afmæli sáttmálans, hún verður í raun og veru, getum við sagt, örugglega endurtekin eftir X ár. En það hefur ekki verið sagt nákvæmlega hvenær það verður. En eins og þið þekkið, bæði íbúaspár, kostnaðaráætlanir og annað, þessi hlutir breytast og þá mjög mikilvægt að við förum yfir heildarpakkann reglulega. Nú eins og ég sagði, þetta sameina framtíðarsýn ríkisins og sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu í samgöngumálum og það sem kemur nýtt inn í uppfærðan samgöngusáttmála samkomulag að efla almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu þegar í stað. Þar sé að ríkið komi með miklu meiri krafti inn í rekstur almenningssamgangna, inn í Strætó, BS eða sambærilegt félag og að nýtt sameiginlegt félag ríkis og sveitarfélaganna verði stofnað skipulag og rekstur almenningssamgangna. Það var ekki inn í fyrri samgöngusáttmála, þannig að þetta í raun og veru stóru fréttirnar að sumramati síðastliðið haust. En það heilmikið gert á þessum 5 árum síðan sáttmálinn var undirritaður. Það búið að ljúka við 3 stofnvegaverkefni, Vesturlandsvegi, Reykjanesbraut og Suðurlandsvegi, búið að ljúka við ákveðin verkefni, breikkun stofnvega á 3 stöðum og það framkvæmdir í fullum gangi við Arnarnesveg á milli Rjúpnavegar og Breiðholtsbrautar sem tengir saman eða liggur á sveitarfélagamörkum Reykjavíkur og Kópavogs og því verkefni á að ljúka 2026. Í borgarlínuverkefninu búið að fara í raun og veru í ítarlegt undirbúningsferli sem langt komið og framkvæmdir vegna fyrstu lotu að hefjast á árinu og að hefjast núna, þannig að framkvæmdir við Fossvogsbrú að hefjast bara líklega í þessari viku. Og það sem líka búið að gerast í borgarlínuverkefninu, það búið að horfa mjög stíft á í raun og veru hvernig heildstætt leiðanet borgarlínu og strætisvagnaleiða mun þjónusta allt höfuðborgarsvæðið í heild. Það búið að leggja og undirbúa tæplega 20 km hjóla- og göngustígum frá árinu 2019, byggja 3 undirgöng og 2 brýr og svo framvegis og skilgreina mun betur en áður í hvað fjárfestingarsáttmála eiga að fara varðandi hjóla- og göngustíga. Svo það 4. fjárfestingarliðurinn sem reyndar sá allra minnsti, að það snýr að í raun og veru endurbótum á umferðarljósastýringum, flæðisbætandi aðgerðum og öryggisaðgerðum og það verið búið að fjárfesta þar fyrir 1,6 milljarð í ýmsum smærri verkefnum og umferðarljósastýringum. Eins og ég sagði áðan þá verkefnin í samgöngusáttmálanum, þetta risastór pakki, þetta mjög metnaðarfull framkvæmdaáætlun og í raun og veru metnaðarfullur samgöngupakki ef ég kalla það. Það á að fara í 6 stóra verkefni við stofnvegi á höfuðborgarsvæðinu til viðbótar og þau 3 sem lokið. Það Arnarnesvegur sem þarna neðstur, hann kominn til framkvæmda. En þá 5 verkefni eftir, það gatnamót Reykjanesbrautar og Bústaðavegar, það Sæbrautarstokkur sem tilheyrir Laugardalshverfinu eða fellur innan þess hverfis. Það Miklubrautargöng og það Álftanesvegur, Lækjargata, breikkun Reykjanesbrautar í Hafnarfirði, milli Álftanesvegar og Lækjargötu. Sem fyrr á að byggja upp 6 lotur borgarlínu sem þið sjáðu þarna fyrir neðan. Sú fyrsta komin langt í kynningu, það var kynningafundur í Reykjavík í síðustu viku, kem aðeins inn á það á eftir og umsagnarfrestur rennur út núna 25. Í hjóla- og göngustígunum þá verið að bæta verulega við frá því sem var gert áður. Það á að leggja 80 km nýjum hjóla- og göngustígum til viðbótar við þá 20 sem hafa verið lagðir. Þannig að það alls 100 km á þessu sameiginlega hjólastíganetti sem á að leggja til 2040. Og svo þessi 4. liður umferðarflæði og öryggi að þá fara í auknar fjárfestingar í tækjabúnaði, úrbótum og tækniþróun fyrir umferðarljósstýringar og smærri framkvæmdir til að bæta umferðarflæði og öryggi á stofnvegum. Þannig að það verður haldið áfram á þeirri vegferð. Helstu stofnvegaverkefnin af þessum 5 í raun og veru á Reykjanesbraut og Sæbraut, við getum orðað það þannig. Það það sem kallað megin leið umferðar í gegnum höfuðborgarsvæðið og það kannski fyrst að telja Sæbrautarstokkur sem á að leggja Sæbraut í 850 metra langan stokk
Það á að fara með gera gatnamót Reykjanesbrautar og Bústaðavegar með frjálsu flæði bílaumferðar og sérrými borgarlínu frá Vogabyggð að Mjódd sem þið sjáið þarna á miðjumyndinni. Og í þriðja verkefni á þessum norður-suður stoppvegi gegnum höfuðborgarsvæðið gert ráð fyrir þrennum mislægum gatnamótum eða jarðgöngum á Reykjanesbraut í Hafnarfirði, þannig að það verði frjálst flæði bílaumferðar við Lækjargötu, Fjarðarhraun, Hamraberg og Álftanesveg. Þetta eru allt saman stór verkefni. Það stærsta hins vegar Miklabraut í jarðgöng. Það núna lagt upp með að Miklabraut verði lögð í 2,8 km jarðgöng frá Skeifunni í austri að Landspítalanum í vestri með tengigöngum suður Kringlumýrarbraut undir gatnamót við Hamrahlíð og Listabraut. Sést svolítið tæknileg teikning en það sem blátt á þessari teikningu í raun og veru göngin sem fara undir borgina þá. Hafnarfjarðarvegur á að fara í stokk í gegnum Garðabæ, þannig að það verði frjálst flæði bílaumferðar við Vífilsstaði og Lyngás og ofan á bæði Miklubrautargöng og ofan á Miklubraut eins og hún mun vera í framtíðinni og eftir Hafnarfjarðarvegi á yfirborði verður þá borgarlínu og borgarlínustöðvar og nú gjörbreyttar aðstæður frá þessum þekkjum í dag. Borgarlínan kannski það verkefni sem verður mest verið í umræðinni af verkefnum samgöngusáttmálans og það eins og ég fyrr segir að það gert ráð fyrir að fara í 6 lotur í borgarlínukerfinu og byrja að byggja það upp í raun og veru framkvæmdir við það að hefjast á fyrstu lotu, kemur aðeins inn á það á eftir og í raun og veru að byggja upp þá sérrými í 6 áföngum fyrir 6 lotur og bæta þjónustuna jafnt og þétt. Þannig að við getum farið í miklu betri almenningssamgöngur og svo framvegis. Og ef ég held aðeins áfram með það, þá yfirleitt líka með hjóla- og göngustígana að nú komin þá framtíðarsýn, sameiginleg framtíðarsýn allra við borðið á því hvernig við byggjum upp heildstætt samgöngukerfi fyrir hjólandi vegfarendur. Þetta var áður í raun og veru stök sveitarfélög að ræða við vegagerðina eða byggja upp hvert í sínu lagi og auðvitað eitthvað að tengja saman. En nú það komin þessi sameiginlega sýn sameiginlega pottur að byggja 100 km stígakerfi, auk undirganga og brúa fyrir fjármagn sáttmálans. Ef við horfum á þetta á korti sem oft þægilegt, þá í stoppvegaverkefnunum, ég að sýna þarna verkefnin sem eru svona á fyrri hluta tímabilsins, þar í raun og veru Arnarnesvegur þarna sýndur 2023 til 2026. Þar strax á eftir á að hefjast handa við Sæbrautarstokk árið 2027 og ljúka árið 2030 og samhliða á að vinna í gatnamótum Reykjanesbrautar og Bústaðavegar, þannig að hvoru tveggja verkefnin Sæbrautarstokkur og Reykjanesbrautar og Bústaðavegur tilbúin árið 2030 og einnig á sama tíma verið að vinna á Reykjanesbraut í Hafnarfirði sem á að byggjast upp á milli 2028 og 2032. Svo sett ég þarna inn á sviga 2026 til 2031 verkefni sem þið þekkið eflaust sem ekki hluti af samgöngusáttmálanum en það í raun og veru 2030 og 2031 erum við að sjá gríðarlega mikla breytingar sem hafa orðið á í raun og veru stoppvegakerfinu og höfuðborgarsvæðinu ef þessi áform ganga eftir. Þá verðum við ekki hætt af því þar á eftir á að hefja við að leggja Miklubraut í jarðgöng. Það í raun og veru á að hefjast 2032 og tekur sennilega 5 til 6 ár, þannig að 36-7 ættum við að vera komin með þau göng og á sama tíma 2034 síðasta stoppvegaverkefnið snýr að því að leggja Hafnarfjarðarveg í stokk í gegnum Garðabæ. Þetta eitt og sér í mínum huga mjög stórt og umfangsmikið og mikið af verkefnum sem eru framundan. En í borgarlínu líka gríðarlega mikið að fara að gerast. Það fyrsta lota borgarlínu milli Ártúnshöfða og Hamraborgar eftir Suðurlandsbraut og Laugavegi og miðborgina og aðalatvinnusvæðin. Því verkefni það fer af stað að fara af stað og á að vera lokið 2031, byggist upp í áföngum. Á sama tíma á að klára þessa tengingu úr Vogabyggð og í Mjódd sem á að vera lokið 2031 líka. Þá að halda þá strax áfram með tengingu innan Kópavogs upp í Lindahverfi 2030 til 2032
og halda áfram í raun og veru upp í gegnum Keldnaland og Blikardal upp í Mosfellsbæ og ljúka því 2033. Á seinna tímabilinu við kalla það, þá í raun og veru höldust svolítið hendur þessi orkuverkefni að þegar Miklabraut er komin í göng, að þá verði borgarlína tilbúin þar að yfirborða á sama tíma 2033-35. Tengingin í raun og veru suður frá Miklabraut og í Hafnarfjörð ofan á Garðabæjarstokkunum og svo framvegis klárist eftir 2035. Aftur risastóra verkefni í þessu pakka. Hér sjáum við loturnar. Þarna sjáum við lotu 1 sem er sýnt með græn lit, þannig að það sem snertir í raun og veru Laugardalinn er lota 1 en auðvitað kemur lota 3 eftir Miklubraut algjörlega í jaðar á hverfinu og svo framvegis. Svo er það hjóla- og göngustígarnir. Þetta er í raun og veru þarna sýnt með dökkbláum lit þeir stígar sem eru tilbúnir eða tilbúnir eða í framkvæmd, í undirbúningi eða í framkvæmd og svo er í ljósbláum lit í raun og veru sjá við hjólastígar sem byggja upp eftir stefnunni og mun víðar höfuðborgarsvæðið til að klára þetta 100 km net samgöngustíga. Svo leggst þetta saman og þá sjáum við að flækjustígið verður töluvert að koma öllum þessum verkefnum í framkvæmd á þessum tíma. Þó að 2040 virkt í burtu, það er kannski ekkert svakalega langt í burtu. Það komið 2025 víst. Aftur kannski með bara þetta að það eru tíðindi í þessu að ríkið er að koma inn í rekstur almenningssamgangna. Sveitarfélögin hafa meira og minna verið með rekstur almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu en núna er ríkið að koma inn með þriðjunga rekstrarkostnaði og framlög orkuskipta í almenningssamgöngum og til þess að fylgja því eftir þá er unnið að því að stofna sameiginlegt félag skipulag og rekstur almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu sem nær bæði til hefðbundinna strætisvagnaleiða og borgarlínu og það er verið að vinna þessu máli að þetta mun skipta máli líka upp á raun og veru allt rekstraröryggi og fjárframlög til langrar framtíðar að það sé stofnað raun og veru sameiginlegt félag ríkis og sveitarfélaganna, það sé ekki verið að þræta reksturinn ár frá ári, heldur sé það komið í fastari skorður sem mun gerast með þessu. Og það að byggja upp þessa innviði borgarlínu og í raun og veru fara í þá þjónustuaukningu sem á að gera með almenningssamgöngum, þá er stefnt á það að 7 af hverjum 10 íbúum verði innan göngufjarlægðar frá almenningssamgöngum sem ganga á 10 eða þannig að það er þetta hlutfall í dag 20%, þannig að það má segja að það verði, ég vil orða það bylting í þjónustu næstu 10 árum þegar að við byggjum upp þessa innviði og byggjum upp þessa þjónustu samhliða að 7 af hverjum 10 íbúum verði komnir með innan göngufjarlægðar frá góðum almenningssamgöngum. Þið sjáum kannski að þessari mynd að þjónustan er auðvitað svolítið í jaðri ekki vegna við en það er eiginlega ekki verið að keyra í gegnum Laugardalinn útivistarsvæðið í sjálfu sér en þetta er mikil, ætti að vera mikil þjónustubót fyrir hverfi höfuðborgarsvæðis. Aftur það mikið, í raun og veru hefur mikið talað hvað borgarlínan er stór hluti fjárfestingar og hvað hún kostar og fleira en í uppfærðum samgöngusáttmála þá er gert ráð fyrir ríflega 40% af heildarfjárfestingu í Íslandsvegi, sama hlutfall í borgarlínu, 13% í hjóla- og göngustíga og 3% í umferðarstýringu, flæði og öryggi. Þannig það er í samræmi við markmið sáttmálans verið að fjárfesta töluvert jafnt í mismunandi samgöngumátum og fjárfesta bara mjög mikið í raun og veru í samgöngum næstu árin. Þannig að þetta eru rúmlega 14 milljarðar króna á ári á fyrsta tímabili sáttmálans og sem að nær til í raun og veru fjármálaáætlunar sem var samþykkt í fyrra. Þannig að þetta er mjög aftur, þetta er stór pakki sem verður að fjárfesta í og meir fjárfestingar heldur séð áður. Þetta er aftur staðfest í fjármálaáætlun til 5 ára og í raun og veru koma inn í þessar fjárhagsáætlanir sveitarfélaganna líka. Stærstur
langstærstur hluti af verkefni samgöngusáttmálans greiddur af ríkinu. Verður greiddur ríkinu í formi beinna framlaga úr ríkissjóði með ábata sölukeppnarlands og með tekjum af umferð eða annarri fjármögnun frá 2030. Sveitarfélögin borga svo með höfðatölu alls 12,5% á móti ríkinu í þessu. Þannig að þetta aftur ríkið koma með miklu myndandi hætti heldur en áður en fjárfestingar á höfuðborgarsvæðinu með þessum samgöngusáttmála. Það var gerð fyrir þessar fjárfestingar. Það skiptir auðvitað máli að svara því til hvers að fara í þessar fjárfestingar og það var gerð í raun og veru kostnaðarábatagreining til að meta samfélagsleg áhrif af þessum verkefnum í heild sinni og það niðurstaðan svo að samfélagslegur ábati reiknað eftir 50 ára 1140 milljarðar króna, heildarfjárfestingu á 311 milljarðar og svona til einföldunar má segja að hver króna sem við leggjum í fjárfestinguna og reksturinn skilast ríflega þrefalt tilbaka. Það segja ábati sem hlutfall kostnaði 3,5 og vextirnir í raun og veru sem fáum af þessari fjárfestingu, innri vextir eru reiknaðir sem 9,2% sem ágætis ávöxtun. Ég var til í að hafa svoleiðis ávöxtun á peningunum mínum almennt allavega. Ef ég ætti pening. Það hitt svo. Þannig að þetta samfélagslega ábatasamt verkefni og við sjáum að meirihlutin ábatans í þessu fjárfestingum öllum vegna tímasparnaðar bæði í bílaumferð og almenningssamgöngum. Það að segja að það eru íbúar og gestir höfuðborgarsvæðisins, bæði vegfarendur í bílaumferð og almenningssamgöngum sem eru njóta ábatans í formi styttri ferðatíma og minni tap. Og það að sjálfsögðu það sem við erum að stefna að reyna að draga úr bæði ferðatíma og töfum í samgöngum á höfuðborgarsvæðinu og þessi greining hjálpar okkur mjög í þeirri ákvarðanatöku og svo framvegis að sjá hvað við fáum tilbaka. Ég hafði í raun og veru ekki fleira þetta enda held ég sé að klára tíma. Ég langaði að benda ykkur á að það var í síðustu viku kynningarfundur fyrstu lotu borgarlínu. Það að segja bæði drög að rammarhluta tillögu að rammarhluta aðalskipulags Reykjavíkur til 2040 fyrstu lotu borgarlínu frá Ártúni og niður að Fossvogsbrú, þar sem liggur innan Reykjavíkur. Sama ekki Kópavogi að taka fyrstu lotu borgarlínu í gegnum aðalskipulagsbreytingu og samhliða verið að kynna umhverfismatsskýrslu fyrir fyrstu lotu borgarlínu Ártúnsvað að Hamraborg, þar að segja allan legginn. Og það opið fyrir athugasemdir til 25. janúar 2025. Þetta heilmikið af gögnum og það við kannski náða að vera á fundinum í síðustu viku en það líka til upptakanum. Þannig að ég hvet ykkur til að kynna ykkur þetta nánar. Þetta náttúrulega verkefni sem snertir lögða. Hitt sem ég vil segja frá að við höfum verið að vekja athygli á því að inn verksjá.is þar átt að geta fengið svona heildaryfirlit yfir verkefnissáttmálans, skoðað einstaka verkefni hvar þau eru stödd í framkvæmd, hvar þau eru stödd í undirbúningi og svo framvegis. Þarna sjáum við merkt með gulu stoppvegaverkefnin, borgarlínuloturnar eru merktar þarna með dökku og hjólastigaverkefnin eru merkt með svona einhvers konar rauðbleiku, ég veit ekki hvað kalla það lit. Þannig að við inn á þessari verksjá ætlum við að reyna að vera duglega að miðla upplýsingum stöðu stakra verkefni og til svo auðvelda fólki að kynna sér þennan umfangsmikla pakka sem við erum í raun og veru að vinna með dagsdaglega. Ég vona að þetta hafi eitthvað hjálpað ykkur að skilja. Þið getið zoomað inn á Laugardal og annað í þessu og en ég var í raun og veru ekki með ítarlegri kynningu neitt sem við kemur Laugardalnum. Það fyrst og fremst fyrsta lota borgarlínu sem núna til umsagnar í aðalskipulagsbreytingu og umhverfismatsferli og svo það Sæbrautarstokkurinn sem náttúrulega innan ykkar svæðis líka sem búin að fara í gegnum frumdrög en þar á eftir að gera allar skipulagsbreytingar, fara í umhverfismatsferli og svo framvegis. Þannig að það heilmikið framundan í fjárfestingum í samgöngum og aftur, þetta ætlar að fara mikið, það verður heilmikið fyrir íbúðaráð eða hvern sem að fjalla varðandi samgöngumál næstu árin. Og ég ætla bara að segja, ég hlakka til allavega, ég vona að þið gerir það líka.
Takk, ég held að þetta ekki leik. Takk fyrir það. Þá opnum við spurningar. Er einhverjar spurningar á stað? Ég gerði það. Þorsteinn að þakka þér fyrir. Vilja síðan ætti ég að fá maður íbúð samtakaleiðardags. Þetta er náttúrulega mjög spennandi verkefni og ég er alveg sammálaður. Ég held að þetta sé mjög já, ég held að almennt séð þá horfum nú fólk til þess að þetta muni bæta ástand hér í kringum okkur nokkuð. Það sem að mér langaði að byrja og spyrja þig sko, að því þú varst að tala flæði, ég með nokkrar spurningar frá svo þess að sagt. Við byrjum bara á þú varst að tala flæði og stýringu. Það er náttúrulega feiknarlega mikið landsvæði undir götum hér í kringum okkur. Er inn í þessum sáttmála eitthvað velt fyrir sér að nýta það land betur, það er að segja að stýra flæðinu þannig að það sé ekki í aðra áttina í hlutundeginum og hin áttina þegar fólk er að fara heim. Svo það er kannski fyrsta, svona bara jána spurning kannski fyrst og fremst, en ég þarf bara kannski að koma með nokkra fleiri og sko, mér langar að spyrja þig kannski, ég veit ekki hvort það er tímabær spurning, en í þessum miklu framkvæmdum sem að verða hér í útjaðrum og okkar hverfi, það er að segja Suðurlandsbrautin verður náttúrulega undirlögð, það er ekki leið fram hjá því. Hvernig munum að gera það bara að það væri bara, sé bara þolanlegt að búa hérna rétt að meðan á þessu stendur? Af því að í dag þá eru göturnar okkar mettaðar af bílum frá því klukkan 3:30 á daginn og bara fram yfir 5:30-6. Þegar ég segi mettað þá sko, þá er Svæfjörðin, Suðurlandsbrautin og allt sem að við kemur skeifunni bara fullar götur af bílum. Þetta er full mettun á þessu götum. Hvernig ætlið þið að framkvæma þetta þannig að við lokumst ekki inni? Nú þegar erum við lokuð inni, við erum með lengdan viðbragðstíma slökkviliðs og mig langar að vita bara hvernig nálgumst við þetta, af því að ég held að þó að fólk vilji að þessi framkvæmd ég held að það sé náttúrulega almennt sést viðhorf fólks. Þá viljum við ekki láta loka okkur inni. Það var lokað smá fast á Grensásveginum í hálft ár núna og við fundum virkilega fyrir því. Þannig að það er þetta kannski svona til að byrja með. Ok, vil ég svari þessu eða þessu? Já, ekki svo. Ok, takk fyrir. Þetta eru mjög góða spurningar og mjög skiljanlegar. Það liggur fyrir í Sæbrautastokknum, ef við byrjum á honum, að þar er búið að hugsa töluvert mikið þessar hjáleiðir á framkvæmdatíma og uppleggið þar er að í raun og veru hjáleiðin verði 2+2, það verði 4 akreinar á Sæbraut allan framkvæmdatímann til þess að umferðin leiti ekki neitt annað og segja bara að það verði ekki fækkað akreinum á meðan á framkvæmdinni stendur. Þannig að það er verið að undirbúa það verkefni með það í huga að segja við ætlum ekki að loka á umferð það svæði eða draga úr akreinafjölda eða annað. Það verður vissulega erfitt og teygir á verkefninu. Við teljum bara að það sé alls ekki boðlegt ef við ætla að loka einhverju mikilvægum samgönguvæðum. Sama er með borgarlínuverkefnið að það er eftir Suðurlandsbraut og annað, það er verið að búta þetta í raun og veru mjög mikið niður með þetta í huga. Hvernig er hægt að tryggja allar hjáleiðir á framkvæmdatíma og hvernig er hægt að raska í raun og veru þessu daglega lífi fólks sem minnst. En þetta verður ekkert, það verður ekkert auðvelt. Það er alveg ljóst að fólk þarf að sætta sig við að fara aðra leið í vinnunni eða breyta einhvern veginn, að gera hlutina einhvern veginn öðruvísi á meðan á framkvæmdinni stendur. Þannig að við erum mjög meðvituð þessar áhyggjur. Við erum öll sammála þessar áhyggjur. Við myndum öll gjarnan vilja bara vakna árið 2031. Kannski jafn gömul og erum í dag, ekki eldri. Og þetta væri allt komið. Það væri gott, sko. Þannig að þetta eru bara, við höfum þetta á fullum krafti í huga og þetta er kynnt í raun og veru bæði í deiliskipulagsferli og umhverfismatsferli sem raun og veru að hugsa hvernig eru hjáleiðir á framkvæmdatíma, hvernig verður framkvæmdatíminn leystur. Það verður að reyna að vinna það mun fyrr í ferlinu heldur en hefur oft verið gert, svo það sé sagt.
Eitt í viðbót ef ég má, park and ride lausnin, það er að segja að meðfram borgarlínunni, ef að það á að vera svona aðlaðandi fyrir fólk að skilja einkabílinn eftir einhvers staðar og taka strætóinn, sem ég held að það sé, ef ég þekki landan rétt, þá er það bara þannig, fólk vil þá bara hjóla eða keyra að leiðinni og hoppa svo upp í strætó. En það ferli nú þegar að eru nágrannssveitarfélögin og við í Reykjavík að gera ráð fyrir því að fólk geti skilja bílinn eftir og ég veit þú sagði 400 metrar, það er væntanlega ekki í útjaðrinum og þá hafði ég haldið að það væri mikilvægt sem svona til implementeringar. Já, það er enginn svo ég viti til að vinna beint af því að skipuleggja park and ride varðandi lotuskiptingu borgarlínu. Það var rætt það að það kæmi til greina og það verður kannski, og ég getum orðað þannig, en það er ekki unnið að því svona aktíft að skipuleggja hvernig í raun og veru park and ride geta átt sér stað. Það yrði þá alltaf í raun og veru í mínum huga ofan við Ártúnsbrekku og sunnan við í raun og veru Fossvogsdal einhvern veginn, þar sem að fólk færi yfir í borgarlínu, sérstaklega því að fyrsta lotan hún á að þvera Elliðaárnar samhliða Ártúnsbrekkunni og Fossvogsbrúin kemur þarna til samhliða. Þannig að þetta er ekki aktíft verið að vinna að þessu, en þetta hefur verið töluvert rætt. Já. Þetta er ekkert einfalt ég sjálf því. Gætirðu lýst fyrir mig hvernig Vogabygð á að tengjast Mjóddinni á þess að það sé á akstursleiðinni? Er þetta einhver sérbrú þá eða? Ertu að tala borgarlínuna þar á milli? Já. Já, hún er raun og veru, það er ekki búið að kynna í raun og veru frumdrög, Reykjanesbraut Bústaðavegur, þegar sú framkvæmd fer af stað, þá er hugmyndin að tengja að hliðra Reykjanesbrautinni aðeins fjær Elliðaárdalnum og að borgarlínu reyna að það komist á fyrir næst Elliðaárdalnum í raun og veru í austurkanti Reykjanesbrautar og tengir raun og veru alveg frá Stekkjarbakka þannig og upp í Vogabyggð. Þannig að það verði frjálst flæði almenningssamgangna meðfram Reykjanesbrautinni með borgarlínu og strætisvögnum þannig. Þetta sést óskýrt á mynd þarna í því sem fór inn í áðan. Ég ímynda mér þetta svona bæði þetta sem ég var að tala með framkvæmdina að það sé hægt að leggja einhvers staðar bílunum og svo bara veitandi það að fólk nú þegar að fara á hjóli til dæmis frá, segjum eins og Landspítalanum í Hringbraut, bara niður á bensínstöðina í Fossvogi og fara svo þaðan áfram ég held að hljóta þurfa allir hjálpast að finna leiðir til þess að þessi stóru framkvæmdir verði bara framkvæmanlegar af því að eins og bílamagnið í umferðinni núna þá er þetta mjög bra. Og ég held kannski að taka þennan punkt er að þetta samkomulag núna í haust að stofna nýtt félag rekstur og skipulag almenningssamgangna sem að þeir eru að koma með fjármagn strax inn í það núna og byrja að vinna að því það skiptir gríðarlega miklu máli held ég að við séum að horfa þessi framkvæmd á stað, þá þurfum við að skipuleggja leiðakerfið svona. Þessi framkvæmd fer af stað, þá þarf að skipuleggja leiðakerfið svona. Þetta sé unnið mjög þétt saman og það sé ekki bara betri samgöngur eða ríkið segi við sveitarfélögin, þið reddið svo bara strætó einhvern veginn. Þannig að ég held að ríkið og sveitarfélögin sé að sameinast meira almenningssamgöngur og reksturinn bara frá og með árinu í ár held ég að hjálpa okkur mjög mikið í þessu. Ég er kannski voða bjartsýnn svona upp á árs en ég er nokkuð viss að það hjálpar, það er betra heldur en ekki. Það er spurningar. Það kom ég bara til þetta 5 ár. Ég er saman bara mjög góða leið fyrir mig í vinnu, Og ég tek fagnandi öllum hjólastöðum, sérstaklega uppbyndunum hjólastöðum. Vitið þið muninn á hvað er mikið lagt af uppbyndunum hjólastöðum versus ekki í þessum fyrsta leiki? Já, það náttúrulega bara Grafarholtið núna sem uppbyggaður. Allt. Já.
bara heima, Suðurskauts. Sko, það almennt ekki verið að gera ráð fyrir að leggja upphitaða hjólastíga. Ég get bara orðað það þannig. Það var þannig að affallsvatn af húsum var 40 gráðu heitt þegar við hent út í götu og það var auðvelt að setja snjóbræðslu og hita upp mjög mikið af götum og annað. En við erum komin á þann stað að húshitun orðin þannig að það fyrir að nýta miklu betur orkuna, þannig að heitt affallsvatn til að hita upp hjólastíga og fleira er að skornum skammti. Og þá þetta er dýrt. Þetta er dýrt í rekstri. Það er ekki gefins orka. Það er lítið eftir á ókeypis orku til þess að hita upp hjólastíga. Við getum að ráða þannig. Því miður. Leið vera, þetta er eiginlega svona skiptir mættu máli að geta hjóla þar í kring. Finnum við eins og í útkvörðunum þegar ég bjóði Grafarholti. Maður fann alveg mun þar ég var að hjólandi átt ekki bíl. En sko ég horfa á þetta sem bara samgöngu, þetta er samfélagslega verkefni því að þú veist, þið eru að tala um þetta samgöngu sáttmálan. Ég veist líka að ég er eiginlega ekki með eina spurningu, ég er bara vangaveltur. Þetta sko af hverju ekki íbúar partur af þessum samgöngu sáttmála. Ég veit að þeir hafa hag af sáttmálanum. Þú veist, af hverju eins og strætó í dag, að þá hann mengallaður. Áætlunarkerfið bara mjög lélegt og strætó kemur eftir klukkutíma þegar hann á að koma eftir 20 mínútur. Þannig að það þarf að fara eins og þú sagðir, sveitarfélögin þurfa að fara að gera eitthvað þar saman og reka strætó betur. Svo þarf að bjóða íbúðum eins og við í Norðurmiðstöð, við erum með 2 rafhjól fyrir starfsmenn. Við gætu vinnustaði gert eitthvað þar, við komum móts við fólk, því að rafhjól í dag eru ekki ókeypis. Þau eru bara mjög dýr. Og góð rafmagnshjól eru alveg frá 250 og upp í bara plús, sko. Það er ekki allir sem hafa efni á því, þannig að þú veist, það þarf að fara svolítið dýpra í þetta verkefni, þetta er langtíma verkefni og þetta er samfélagslegt verkefni. Þetta er ekki bara einhverja pólitíkus að rífast hver á að setja peninginn hvert og hvar. Þannig að ég horfa á það þannig og ég held að við þurfum að fara í þessa umræðu. Erum við tilbúin að nýta verkefni á þess að vera hringinn og bylgjuna á Rás 2 og sögum? Þú veist, af því að það veit hversu mjög sem þetta. Þannig að ég horfa á þetta þannig. Og þetta er ekki bara stjórnenda og pólitíkus að sjá þetta verkefni. Þetta er bara svona... Akkurat, en ég held sko í raun og veru að okkar verkefni svolítið að byggja upp þessu innviði þannig að fólk geti ferðast öðruvísi, eða ferðast betur og stytt ferðatíma sem og svo framvegis. En það er alveg rétt sem þú segir, það gerist ekkert sjálfkrafa í þessu lífi. Þó að það verði til einhverjir innviðir þá þarf alls konar stuðningsaðgerðir og samfélagið þarf að vera tilbúið í að nýta það og í raun og veru það oft talað sko að það þurfa að vera viðhorfsbreyting og það þurfa alls konar viðhorfsbreytingar í hinu og þessu en í raun og veru ef innviðir ekki til staðar þá getur ekki farið í viðhorfsbreytingu. Þannig að viðhorfsbreytingin og þessi samfélagslega breyting verður að fylgja innviðauppbyggingu. En það er eiginlega ekki hægt að gera það öfugt. Og við sjáum, ef við tökum hjólreiða sem dæmi, við vorum með 2% hlutdeild hjólreiða fyrir 15 árum síðan eða 20 árum síðan. Hún komin í 7%, hún komin í 9% í Laugardal núna í mann rétt. Það var allt því við byggðum upp innviðina og það voru byggðir hjólastígar og sett fleiri hjólastaðir í skólana og vinnustöðuna. Það var ákveðin vitundavakning, samsliða uppbyggingu innviða. Þannig ég held að það sama eigi að geta gilt í raun og veru allar aðra breytingar. Að við þurfum að fjárfesta í breytingunni og ýta svo á eftir með samfélaginu í öllu saman. Já, glæsilega. Takk Þorsteinn fyrir mjög gott erindi. Ég er gríðarlega spennt fyrir því. Ég var einmitt bara að vinna með Álftaveiti 2019 sjálfur og kostaði ég að vinna saman kynnisfræðilegin í 5 ár og þetta 5 ár núna fram tíma. Síðustu 5 ár að lifa hrætt, þannig að það fyllt mér smá bjartsýni en það verður gaman að loksins sjá kannski eitthvað bygg næsta sumar eins og það að lýsa að vonandi bara í hefjast í Fossvogi. Mér finnst líka ótrúlega sláandi að það séu sko 16 bílar tæpilega bætast við. Síðan fyrri samgöngusáttmáli var undirritað og það ótrúlegt magn af bílum og eins og kom fram á fundum að það eitthvað 22 km löng bílaröð þegar það var að setja í hljóð, það var alveg út af kærlega.
sem mest við. Þannig að það augljóst að þurfa að gera og mér finnst ótrúlega jákvætt að búið að greina þetta og að ríkið komið loksins að samgöngumannvirkjum hér á höfuðborgarsvæðinu með þessum hætti til ég frábært og svo finnst mér bara spennandi að sjá loksins eitthvað framtíðarsýn í svona stórum framkvæmdum sem við vera alltaf mikið með að vera að rífast ein gatnamót þar eða hér sko en ekki það heildarsýn og það augljóslega mjög flókið verkefni og auðvitað margar verkefnisstættir sem að verða hlust á og mér finnst vera mjög mikilvægt í undirbúningi á þessu verkefni og alla skýrsluefni sem kemur upp sem maður verið að lesa vera vel innið og mér finnst það traustleikiti frekar eftir að það fyllir mig hérna neikvæðni að þetta ekki brengist eftir tíma en ég með einn spurningu svo einhvern það strætó hún annars vegar það nýja félag sem þú tala að vera í stofnað það stofnað í kringum reksturinn á borgarlínu og þó ekki strætóa strætósamgangna það fyrir utan og svo hitt skoðað hvernig leiðakerfi strætós myndi breytast eða koma til með að breytast þegar borgarlínan verður komin í gagni. Takk fyrir þessar spurningar. Já, þetta í raun og veru það sem að búið að gerast. Það búið að vinna töluvert í þessu nýja leiðanetti sem samþætt leiðanett borgarlínuleiða og strætisvagnaleiða. Þannig að það búið að vinna töluvert mikinn undirbúning það og það má kannski segja að það að stofna sameiginlegt félag sem á að sjá reksturinn á bæði borgarlínuleiðanum og almennu strætisvagnaleiðanum að það sé svolítið svona lokahnykkurinn af því að ekki lokahnykkurinn. Það stór áfangi í því að skýra það út að þetta verður sami aðilinn sem heldur utan þessi allt leiðanettið. Hvort sem það heitir strætisvagnaleið eða borgarlínuleið. Hvort sem að vagninn verður gulur eða blár eða hvað hann stór. Þá verður það sami aðili sem sér það, sama leiðakerfi skipulag og svo framvegis og framvegis. Þannig að það heilmikið búið að gerast í þessu og heilmikið framöndan í því líka. Þannig að það aftur, ég segja örugglega 4 sinnum, svolítið stóru fréttirnar núna í sáttmálanum í haust að þessi áfangi náðist. Að sameinast reksturinn og skipulagið, en ekki bara byggja upp innviði og bíða svo eftir eitthvað sjá svo til með reksturinn. Það gengur aldrei. Spurning. Já. Ég náði ekki alveg hvað stokkurinn, Sæbrautarstokkurinn, hvar byrjar hann? Það byrjar raun og veru sunnan við, ég ætti kannski bara að varpa upp mynd af þessu aftur. Með kortið það? Með kortið það, já. Hann byrjar rétt norðan við Slaufurnar á gatnamótum Vesturlandsvegar og Sæbrautar eða Ártúnsbrekkunni. Slaufurnar sem eru þar sem endurvinnslan hefur verið og fleira, hann byrjar bara rétt norðan við það, bara strax eftir það ferð að keyra niður í stokkinn og það þarf aðallega slaufurnar af því að þær tengja þau niður í stokkinn og svo kemur hann kemur ekki upp aftur fyrir en norðan við Húsasmiðjuna og Blómavall. Þannig að þú ferð alveg undir gatnamót Kleppsmýrarvegar og Skeiðavogs áður en hann kemur upp aftur. Þannig að hann fer í hingað. Já, hann sagði fram yfir Blómavall. Já, en það þá gatnamótin Skeiðavog og Sæbraut. Það alltaf lægt og varpur upp aftur, sko. Já, Skeiðavog og Sæbraut verða þá Sæbrautin verður þar neðanjarðar undir Skeiðavog og Kleppsmýrarveg og það verða gatnamót áfram uppi fyrir alla beygjustrauma en Sæbrautin þar undir. Hún kemur ekki upp fyrir en eftir þau gatnamót, norðan við þau gatnamót. Það beygja sér inn í stokknum upp af Skeiðavoginu þá? Já, þú ferð í raun og veru upp úr stokknum og upp á gatnamót þar á yfirborð sem verða í bara sambærilega hæð og núverandi gatnamót eru en þessi stóri umferðarstraumur yfir 25.000 bílar á Sæbrautinni, hann verður neðanjarðar þar. En bara til að halda væntingunum samt, þetta verða enga síður alveg
stór gatnamót, þau verða ekkert pínulítil og krúttleg þarna ofan á Sæbrautastokknum af því að það er mikil umferð eftir bæði Skeiðavogi og Kleppsmýrarvegi frá Sundahöfn og svo framvegis, en aftur Sæbrautar meginstraumurinn sem er að keyra beint áfram, hann fer undir þessi gatnamót. All right. Verður búin til eitthvað svona vídeómynd af þessu? Eins og þegar þú googlar hérna, ferð og skoðar hérna, er það Arnarnesvegur eða Arnarvegur? Arnarnesvegur. Þá getur séð bara hvernig þetta allt virkar. Bara eins og þú sért að horfa á bíómynd eða eitthvað. Þetta er bara vídeó af þessu, þetta er rosalega skild og fær maður meira svona að rýniskenndi mín virka betur þannig. Þegar maður sér þetta á korti og eitthvað, þá gerum við sér ekki alveg verður búin til eitthvað svona vídeó. Alveg pottþétt. Ég get lofað því að það er hluti af þegar verður farið áfram að verkefni til þess að útskýra það betur. Þetta er mjög flókið verkefni að skilja bara að horfa á það á korti. Já. Í tvívídd. Já. Svo koma hann að búa torg eða ekki ofan á. Jú. Á suðurenda Sæbrautastokksins þessi skiptistöð þar sem austur-vesturleiðirnar upp í Ártúnshöfða og Mosfellsbæ og annað, allar austur-vesturleiðir borgarlínunar fara í gegn og þá leiðin sem fer niður í Mjódd líka. Þannig að það verður þetta Vogatorg verður svona skiptistöð almenningssamgangna og í raun og veru tekur að einhverju leyti við Ártúni sem eiginlega ekki skiptistöð, það eru strætóskýli sikkur megin við Vesturlandsveginn og líka að einhverju leyti við hluti Mjóddarinnar. Þannig að þetta verður mjög gott aðgengi að tíðum almenningssamgöngum í þessum skiptipunkti svona á Vogatorginu, ofan á stokknum. Þannig að þetta svæði, þetta verður svolítið svona, þetta verður busy svæði. Já, þetta verður svolítið busy svæði og það búið, þið getur skoðað líka hugmyndaleit uppbyggingu meðfram Sæbrautastokk eða sem Reykjavíkurborg fór í fyrir 3 árum síðan. Þar í raun og veru verið að tala hvað í raun og veru byggist töluvert upp í kringum þetta torg, en að öðru leyti ofan á stokknum ekki gert ráð fyrir byggingum. Það er gert ráð fyrir þessum byggingum ofan á suðurhlutanum og þessu torgi en ekki norðar. Það er svo stödd allavega. Ein spurning upp á þeim. Getur við sagt mér varðandi Sæbrautastokkin? Ég veit að það stóð, að það var til umræðu að það myndi skerðast eitthvað lóðin hjá Steinahlíð í þessum framkvæmdum. En ég veit að það var reynt að hafa slíkt á hendan. En munu lóðir skerðast eða þarna meðfram. Nú erum við að missa heilmikið trjánum sem var meðfram á Suðurlandsbrautinni þar sem núna að lýsa hús á það sem orkuhúsi var. Ég ímynda mér þá ef það koma þessu stokk fyrir þá það að fara að ganga á nærsvæðið þannig kringum Sæbrautina en það ekki handan við trjágróðurinn þar. Þannig við erum að fara að missa svoleiðis líka þetta. Sko, í Sæbrautastokksverkefninu þá verið að horfa til þess að hjáleiðarnar og í raun og veru skerðingin á lóðum eða það sem þarf að víkja á framkvæmdatíma, það verði það sem iðnaðarhúsnæðið næst Sæbrautinni, ekki íbúðarhúsalóðirnar og gróðurinn hinum megin við, það verði farið í austurkantinn frekar til þess að reyna. Og það nú þar við deiliskipulag Vogabyggðar hefur alltaf verið beðið í raun og veru með þetta iðnaðar sem stendur næst Sæbrautinni. Þannig að það verður farið í raun og veru meiri þá áttina, miklu meiri þá áttina heldur en í áttina að íbúðahverfinu. Það er svo mikil trjágróður svo sem á þessu svæði, sko. Þú veist þarna, þetta alveg gras. Það leiður að koma fram þessi skilur það er svo langt í triðin frá Sæbrautinni, þannig að Já, ég hef ekki vonað að þetta væri bara agræna beitt, sko. Takk, gott svar. Það kemur hans fram á kortanefti að bókstaflega fyrir fram útisvæði sem tilheyrir Steinahlíð og skerðing á útisvæði skal halda í lágmark. Fleiri spurningar? Ég verður að koma hjá. Við vorum að
milli umfjöllunar útfærslur á tengingu yfir Geirsnef. Það var síðan fund okkar fyrir jól voru að ræða mögulega leiðir þar yfir. Það er búið að velja hvort efstu leiðina af þremur sem voru mögulegar. Ég er búið að teikna upp hvort það væri, hvort það liggi á Geirsnefni eða hvort það verði eitthvað lyft upp á því eða hvort það verði gengið undir borgarlínuna eða hvernig það verður. Já, það er best fyrir ykkur eiginlega að skoða þá umhverfismatsskýrsluna fyrir fyrstu lotu borgarlínu. Þar eru sýndar ágætis myndir af þessu. Það er gert ráð fyrir að vera sent að labba undir, ef ég man það rétt, ég man þetta ekki nákvæmlega hvernig það er ekki búið að negla niður leiðina en það er í raun og veru ein leið sem við teljum besta og þá verður hægt að komast undir brýrnar beggja, það koma 2 nýjar brýr, það verður hægt að labba undir þær, það verður göngustígur meðfram vatninu og hægt að labba undir brýrnar þar og svo frá því, þú veist ekki að fara yfir götuna eða annað. Í þeim valkosti sem ég held að verði örugglega fyrir valinu. Ok, já. Ok, þá þetta sem bara góð í bili. Takk hérlega fyrir kynninguna, Þorsteinn. Herru, takk fyrir að hlusta. Gangi ykkur vel. Takk, sömuleiðis. Ok. Viljið bæta ykkur við? Svo prófum. Slóum svolítið með uppbytuna því að hún er eiginlega lykilatriði að hún geti hjólað að það. Það er þessi uppbytta að hann með hún setja stjórnstofni. Já, ég fór eiginlega bara að setja það stjórn. Já, Hverfingsgatan fyrir uppbyttuð og Morgunverkstað og það er fyrir með. Já, það er náttúrulega svolítið því að fólk ekki að hjóla ef þetta ekki uppbyttað einmitt af hlári, bara eins og hverðir eru búin að vera síðustu dagar og þá ekki þetta hjóla nefnt þessi uppbyttað, Já, það er alltaf, ég hjólaði vinnu í 3 ár og var ég að vera mega sköpl upp, Já. Það er ekki, þessi og gerð. Já, en margir munu veira sér eða ákvæm að nýta sér afsökurinn að þurfa ekki að hjóla. Já, maður er ekki margir sem vilja ekki hjóla í klakar, saman þú séu með naglar, en það er alveg hóndið hvað naglarnir eru stuðir, sérstaklega upp 4 línur á hverju dekki. Já, og ef maður alveg rocksólið, það er maður stíður kannski af hjólunum sem myndast. Sérstaklega út í kýpum. Já. Ég hef að finna alveg gott við þessu. Ég vist aðrúð. En það er ekki að gera. Þjónustan við stígana er náttúrulega langt mikilvægust. Það verður að tala 2018, 2013. Það er ekki samdáð og ekki nefn. Ég hef einu snýri í þetta halda hjólum við hér skapla í allan og þau veist að fólk maður skilur að svo það er ekki ætlum að gera það, við gerum það, þú veist, þá bara rýttum morgunum ekkert meir, snjóðar bara, það er lett að líða, þú veist, og þá er ekki það sækjum að það með, það komið nýr þetta, bara, það er ekki eitthvað, að ég segja ástúrskunum, nei, það er jafnvel, það er komið fyrir borðinu, þess að komist ekki ástúrskunum. Ég, það faldaði fyrst af mig, þá nefnir dag sem hérna er á mér, bara út af ásaleiði eða sem ég í færi. Þannig hjóla það voru 4 kílómetrar í vinnu. Ég tók bara leigubíl, ég taldi það, 13 leigubílar fyrst af því. Og ég byrði það saman við kostum að ég bíl, þá, kemur þetta í góðum pluss. Það er að segja það, ég hef verið 11 kílómetra, ég hef alltaf eins og þessu tóktímanum og leikskóli í öðru, fyrst í kemur, og ég veist aldrei það. Það var þetta er þá var umræðan tengingin stígandi á leiðinni í Möldsjöfnum aftur þessu miklu erfiðara möguleyti og hættugast á leiðinni þar við kannum. Já. Og kynning var kynning, það var hættugast. Það er allt. Það er slöðing og höfðar. Já, það er rétt. En hún byggir við erum svona til þess að ég ætla aldrei að lesa þetta annar máli með einhvers. Ég ætla svona að hlaupa út á alveg samkvæmum upp í Mosó. Ok. Já, það
Já, svona minn er mættur að skoða æfingu eftir hálftíma. Ég þarf eiginlega að fara að bruna það. Ok. Ég ætla að það þátt í að skoða það. Ok, segjum við það hérna bara. Ég skal sitja smá. Ok, sitt smá. Þetta var það sem sagt liður 2, framtíðarskipaðan skóla og frístundastarfs í Laugarnes og Langholtsfirði. Það var þarna samþykkt til að hjá skóla og frístundaráði að velja nýja sviðsmynd 4. Við erum sem komin með árita fyrir ákvörðun og hún hér til umræður. Við vorum að setja þetta skrá að við myndum ræða þann saman, svona ákveða hvernig við myndum bregðast við og hvernig við gerum það. Ég skal renna yfir þetta hérna. Fyrir annars okkur tillöguna og síðan minnisblað. Já, hún er sko tillöguna. Svona samstætt. Þessi sviðsmynd. Ég set þetta í hjóli, veist. Já. Og bæði þetta á. Og skefin. Já. Það er sviðsmynd. Já, hún er að sviðsmynd. 4. Og breytingin er aðeins breytt þarna, hvernig aldursskiptingin verður á Langholtsskóla og Laugarnesskóla. Laugarnesskóla. Langholtsskóli er 1. til 7. Laugarnesskóli er 1. til 4. og Laugalækja er 1. til 7. Svo að byggja nýjan unglingaskóla fyrir 8. til 10. bekk í svokölluðum þrívíki. Og já, aukist ekki nýr unglingaskóli við nemendum unglingastigis nemendum unglingastigis sem búa á nærliggjandi uppbyggingarreitum sem er Grensás, Vegur, Orku, Reiturinn og Skeifan með breiðleika. Það var einnig gert ráð fyrir frístundanemendum í Laugarnesskóla og Langholtsskóla fyrir 1. til 2. bekk, auka aðstöðu fyrir miðstarf fyrir börn í 5. til 7. bekk í Laugalækja og Langholts. Jafnframt þarf að fara yfir aðstöðu sértæku félagsmiðstöðvar Pláss sem er núna með aðstöðu í og við Laugalækjaskóla. Rýna það starfsningu safn, frístundaheimilis í fjölskylduútbyggari fyrir nemendur 3. og 4. bekka og starfrækja þessi stað frístundaheimili í grunnskólum fyrir 1. til 4. bekk. Skólaþjónusta Austurbæjar verður í Laugalækjaskóla. Aðstaða íþróttakeppni við Laugalækjaskóla verður skoðuð sérstaklega og útfærð í þarfagreiningar og forhönnunarvinnu í samráði við íþróttafélög. Starfar núna í Laugardal sem og nýtt samnýting þjóðvallar og Laugarnesskóla fyrir alls konar sportars Laugardal. Og svo er verkefnisstjóri verður ráðinn. Það var ekki sami verið eitthvað. Já. Þú Greta tók við í október. Greta tók við, já. Já. Svo er þetta minnisblað. Já. Það bara kemur fram að það hefur verið fallið frá sviðsmynd 1. Fjögur. Þannig að maður séu 18 sem þetta koma inn. Og eftir umsögnin þá er lagt til sömu umsögnin. Það er sko að eftir umsögnin þá gerði þessi breyting á Laugarnesskóla og Laugalækjaskóla. Hverfa skipta ekki skóla. Þannig að það er ekki skerast einhver lína sem er vönd. Það segja þá þú tökum 1. til 4. öðrum meginn, 5. til 7. júní. Það er ekstra formið að það kemur bara enn til þjónustöðum. Það er eina breytingi sem gerði fyrir umsóknirnar. Já, svona eina svona stóra breytingi. Já, ég sé það. Það sé ég upplýða. Þessi ég hefur. Já, ég hefur það finnst. Og reyndar, jú, það voru líka hér breytingar á hámarki sem unglingaskólans. Það er ekki nú að gefa hann út. Þannig að það er ekki að fara að tala unglingaskóla og að skólamörkin út af Skeifunni, út af Stafnbyggðarskóli næri niður uppbyggingarreitin hérna á Sauðárkróki. Þá endur sko það allt núna þegar við vita hvernig Skeifan verður fyrir Vík og þá mögulega verður byggður annars skóli þar. Ef ekki með tengdum byrðnar yfir í fólkvöldingar eða eitthvað með það séu. Það er að skoða þá út frá það því að
það svo mikið óvissa með deiliskipulagi á gefinni, bara hversu mikið byggjamætt verður, hversu mikið íbúðis. Þannig að það svolítið sem bara eitthvað, en það var skýrðmörkin betur með að segja þegar hluta upp í reiknum, en þó þannig ég hef tölur þessu 6-7 nefnir sem verður það sem samtalið við hagaskóla virkið aðstæðum. Var reiknað mismunandi útgáfur af fjöldanum sem var alltaf í þessu? Eftir umsagnar það var lagst alveg á kafi alla útreikningu, það var betur. Og ég veit að lögregluskóli ætla að fá þau tvö sem voru sem ábyrgðarmenn í því að reikna sem svona tölfræðisérfræðingar SMS sviðsvíðskóla sem lögðust bara í ítarreikningar, verstu mynd, bestu mynd og allt það útreikning og það var til þess að reikna út af því að það sem þarf að gerast eins og með langskóla er að við höfum líka fært starfsemi stróttunum og glaðunum sem náttúrulega holtaði niður í skólann, gengur það upp, að það taka sem 10 lausar stofur út á langskóla og það fara í burtu sem alltaf markmiðið og samt komið fyrir fyrsta starf í skólanum. Svona, þetta það sem við verðum að tekna núna, þá eitthvað svona til hliðsjónar að hversu mikið hver starfsstæða var betra. Mjög lögregluskóli, það til skoðunar að þegar við snýðum mikið að fyrsta starfinni, það verður fyrsta annar bekk á báðumstöðum eins og þetta í dag, það verður byrjumskóla og í lögregluskóla og það samfélgst hvað ætti að þá verið staðsett. Það átt að vera uppbyggingu inn í fjölskyldu húsverkarinn og því og það átt að vera svona þjónustúr sem það er fyrst sem líka í 3 og 4 bekk. En þá vantar að góða samgöngur, við erum að tala alltaf þessar samgöngur sem ég þannig að halda verði ekki í núnulífi. Það er ekki almenningssamgöngur, það verði ekki almenningssamgöngur því að ég bjóð 5 ára í Danmörku og Írland, þegar alls það hefur almenningssamgöngur verið betri, það sé ég bara elstu upp úr þess, þá þarf að skoða það líka, því að ég var að fara með unglingaskóla þarna og svo þá spurning, getur þeir ekki félagsmiðstöð fyrir 57. bekk út af starfsstöðum sem eru þó bara með einhverja 4-5 tíma í viku í þjónustu núna. Við erum að leggja þess, ég vil að við notum tækja núna, horfum, við þurfum að þjónustu tíma miklu. Það er mín skoðun, það er rosalega margar sem inni í þessum massa skoðun, því það eru stærst ákvörðum að það tekur spegjandi hægri sem ætlar ekki að taka. Því að við erum að vera svona verið og svona 16 til 18 hópur líka, þetta er svona umræða annars staðar sko. Þannig að við erum að skoða þetta allt, ef þú frekar inn á almenna félagsmiðstöð í unglingaskólum, krakkarnir væri að sækja félagsmiðstöð þangað eins og annað íþróttastarf, við erum bara svona að reyna að taka umræðina átöðlega svona út frá fagstarfi, út frá krökkunum og svona það verður aldrei annars sátt og allar breytingar, en við verðum eitthvað bara þess að nú verðum bara svona ekki sókn og Ég er að pæla í hennu út af þeir sem eru Skeifinu og Ártúninu og þar, þau unglingastigið færi í þannig samskóla. Og það er talað með þetta suðurspöngum. Ég held að eigi eftir að skera nákvæmlega það lína því að það á að endurskilja með skólamörk í skólasvæði í þessu ferli, sko. Því ég held að fólk á suðurspöngum að segja eitthvað stjórnstu við landbúðskóla. Svona gæla, það er hjálpandi, nóg praktis að það er hjálpandi. Og þá er mér að þetta færi það fram að það sem það er unglingaskólum. En þeir eru ekki vilja svara þess að það er það mjög óljusvarðandi skil. Það verður svo mikið pæling, af hverju fær vogarskóli unglingarnir ekki að fara? Við áherslu þetta vel. Það er verið að tala miklu meiri tengingu vogabriðinu og því allar húsnæðisvandi mikill. Ég er náttúrulega bæði félagsbústöð og húsnæðinu það sem að segja lélegt sem byrði það er eitt af þessu verkefni sem núna ákveðið borginni bara að gera lögregluskóla, langskóla, lögregluskóla, byggja nýja skóla, það var að gera við óskóla og þó þarf bara að byggja það óbyggðarskóla. Það er eitthvað aftur af því að ég hef kert svo sem stann og því. Ég langar að koma inn á þetta sko. Þetta er auðvitað ekki svo leið sem að íbúarsamtökin voru til að tala fyrir og allan tíman höfum við raun að tala fyrir því að það sé skortur á heildarsýn í þessu og til dæmis það að Vogaskóli hafi verið skilinn eftir utan við þessa útreikninga alls saman. Við höfum
kallað eftir skólahverfum, við kallað eftir áætlunum að nemendafjölda, við höfum gert það í hverju einustu umsögn allar uppbyggingar ferlana sem hafa verið hérna í þéttingu byggðar í hverfinu, alltaf kallað eftir nemendafjölda. Núna síðast þegar var atvinnuhúsnæði breytt í íbúðarhúsnæði hérna í Kirkjusandi, þá sögðum við bara nei, þetta ekki hægt, það ekki innviðir. Við hafnum þessu, því það engin innviðir. Bara gjörðu svona að fæða byggja skóla. Og þarna erum við bara stödd og það er ekkert, það ekki hægt að byrja bara aftur og eins og barbabrelli, að draga einhver hætti og nú búið að leggjast yfir einhverja tölur, bara sýna okkur töluna. Og við erum nýbúin að vera að liggja yfir leikskólaplássum. Komast að því að 10 pláss í hverfinu er nýtt af fólki sem býr utan hverfis. Það var komin von í þetta ævintýraland hérna við KSÍ, já. Ævintýraland við KSÍ fyrir leikskóla, þessum átti nú að létta eitthvað aðeins þrýstingum á þessu. En það er bara ekki að gerist, af því að nú sá allir með skóla sem þar. Hvert á það ævintýraland er það? Ég er bara ekki það ásækjum svo ég er bara að rekja þetta sögu eins og það og ég meina ég að fara því að þú varst að rekja einhverja sögu náðan en þarna skortir við þetta við þurfum að fá að sjá heildarúttektir nemendafjölda og skólahverfinu, við þurfum að fjölda landið í skólahverfinu. Við erum þetta búin að óskast því að halda hérna málstofu og reyna að við að halda málstofu í íbúðarsambygging og íbúðar að það starfa koma að því með okkur. En það sem ég hef sagt bara núna er framleiðingafjölda upp á ný með Vogaskóla og allt er hægt að tengja það við Vogabyggð. Vogabyggð og tengja hverfinu hinum með þér. Þannig að það að tengja Vogaskóla við það allt í einu hljómar mjög skringilega þó að það verði Sæbraut verði stopp. Það er ekki málið. Það er bara þessi skóli er partur af þessari félagsheit og hitt verður í framtíðinu önnur félagsheit vantanlega. En þannig að það er ekki verið rætt fyrir núna og ef við viljum að velta við hvernig steini. Af hverju erum við ekki búin að fara í gegnum það umræðu að mögulega ættu þá ekki verið einn stór unglingaskóli og við erum auðvitað náttúrulega ekki fyrir í lögðanum. En aftur ættu kannski ekki verið 2 unglingaskóla. Og þetta er það sem við þurfum og þetta er bara það er bara Ég skal koma aftur, það er ekki. Skóla og nýstundar að það ákveða þetta af sér. En þá þurfum bara að tala við íbúana þetta mál. Þetta er bara reyna. Og kannski leggja þessu upplýsingar fyrir og það er búið að taka ykkur ákveðni. En það þarf alltaf að vera að segja þetta. Leggja frá gögnin. Ég rendi gegnum alltaf þessa 22 blaðsíður. Jú, það er stilt upp einhverjum mögulegum fjölda á unglinga hópnum búið. Hvað er allir hinir skólan? Hvað er allir hinir bekkir? Það reyndar eitthvað aðeins með Laugalækjarskóla og Laugarnesskóla, sagði. Já, en ekki þessi, bara Vogaskóli er ekki inn í þessu, Skeifan er ekki inn í þessu og skólahverfin er ekki skilgreindur og nýtt eða ákveðið. Það væri ekki ákveðið að heyra í skólaumhverfinu í Vogaskóla. Hvað er það að hugsa en að vera svona að við erum í útbandi við foreldrafélagið þar en ég veit ekki alveg og ég reyndar í haust að sagði Snædís skólastjórinn að hún er búin að senda bréf til borgarstjóra. Já. Hvað er niðurstaða? Af því að við hefum ekki meira umfjöldun það. En ég veit að hún er að berjast í verðunum. Skólinn löngu sprungið og félagsmiðstöðin er inni. Það verður það. Hvað er það skólastjórnin og Snædís Vars, já. Ég veit ekki að það var ekki svo áhægt. Ég var heima líka með það. Svo var líka spurningaspöndin að breyta. Það er ekki, ég hugta síðan, hún er svo sannarlega ekki skýr. Já, hún er líka bara með skipuleggur óskýrt, það er ekki eins og búið að skipuleggja það. Nei, þetta er bara það er mjög skrítið og er ekki líka eitthvað skrítið að vera í, þínum hverfarskóla sem elstur til 5. til 7. bekk og allt þínu verði í annan hverfarskóla sem unglingaskóla, ég veit ekki, mér finnst það ekki á þínu. En nemandi í Laugarnesskóla, fyrst til 4. Laugarnesskóla, svo samt þessi 57 Laugarnesskóla, svo verðum við í Laugarnesskóla. Já, akkurat, svo verðum við það er ég að skilja. En mér finnst það samt meira sens út af því að þú ert ennþá innan, Þróttar innan þessara hverfis og innan, sömu
félagana, ef svo mætti segja, þú veist, ef þú ert í íþróttum eða öðru, þú veist, áhugamála starfi, þú veist, hérna, en ef þú ert í skefinu og ert í Álftamýrarskóli, það, Já, það hérna. já, að Þetta er í eininni. já, það er hérna, að þú ert, þú veist, í þeim skóla, því skólahverfi og ert þá að æfa með líklegast og svo allt í einu í unglinga, þá ferðu yfir það sem að í Þróttarahverfi, þú veist, mér finnst það pínu svona, þú veist, þá mun líka alveg potið, fullt af krökkum, hægt að æfa með Víking og fara að æfa með Þrótti eða fara að æfa með, út af þeir eignast nýja vini og þú veist, og þá náttúrulega líka Þróttur, þú veist, já, en Þróttur náttúrulega líka hérna með þessu svæði, en þá kannski að fá enda En sko það náttúrulega heitt með svæði Þróttar. Já. Þríhyrningin. Já. Ég get ekki betur á Þrótturum en að lögfræðing Þróttur að segja hvað sem þríhyrningur bara skóla. Við erum með samning þetta svæði þangað til að nema félagi hægt að æfa í lög. Þannig að þetta er náttúrulega bara, þetta er alveg ótrúlega sérstakt. Já. Það er talað að fólk sem er í skeifinni eða hinum megin við og okkur, maður fyrst í Álftamýrarskóla og fóri. Það held ég rauninni pælin að setja það í langskóla. Taka á þessu. Þau byrjaði að fara í grunnskóla þarna og svo yfir í, já, ok. Pælin að þau fari í. Í náttúruskóla. Já, þá meikar það meira sens, já. En hérna, við ætlum að hafa fund. Ekki koma að slíka, þú veist, jú, að það þarf að setja þetta fengið við á borðstofn. Það eins pæling sem við Heimir vorum að ræða saman að við myndum safna spurningum og pólitíkina á næsta ígorafund. Með þessu spurningum það með óábyrgð og núla og það sé ekki í þessum bjóða bara. Já, bara. Mér finnst það að vera með fundin, það annars þegar hér, vera með alveg bara í Þrótti, svona félagsheimili hérna svona hverfisins, og vera með fundin að fólki komið. Þannig að við nýtum þetta Já, hlóða bara hérna, já, þess að vilja koma á hann fund til að koma og heyra. Ég er ekki sammála þessu þegar við ætlum okkur að halda málstofu og vantar upplýsingar og vantar ekki hvað skoðanir stjórnmála. Við erum búin að gera þannig að Hagaskóli sé svo góður og þess vegna ekki að vera Hagaskóla í Laugardal. Það er ekki það sem við þurfum að heyra. Við þurfum að heyra hitt. Segðu mér það að Laugarnesskóli sé ekki bara ónýtur. Segðu mér það sé hægt að laga. Eða er bara búin að taka afstöðu til þess að ekki bara að rífa þetta hús og byggja á þessu stóru lóð hús sem að myndi þá duga. Sko bara af því að það er einhvern veginn alltaf við að stíga aftur og bak, sko. Fyrst átt að gera við og byggja við og svo ekki hægt að byggja við og svo er það menn að byrja að laga. Og er það bara örugt að það sé eitthvað byggið að laga þetta? Er það bara málið? Þú veist, ég er bara Ég meira á að laga Laugarnesskóla. Það er enginn að ræða maður rífa. Hvað segirðu? Það er enginn að ræða maður rífa Laugarnesskóla. Ég er ekki að ræða maður rífa, af því ég vil fá þess að lóð fyrir skóla. Og ef það er ekki hægt að laga skóla, þannig að það dugir hverfinu. Þá finnst mér, sko, börnin í hverfinu núna eigi meira rétt á skóla þarna heldur en endilega við einhverju eldri, sko. Frekar en nýjan skóla að rífa eins og. Það má náttúrulega rífa til þess að byggja þá skóla sem myndi nýta plássum miklu betur. Já, en hann náttúrulega verið rifinn í tíma. Já, ég veit alltaf það og en það er það sem ég er að segja. Að, sko, við erum búin að fá það í fangið að það sé ekki hægt að byggja við og hvað verður þá það ekki næst að það verður ekki hægt að gera við hann heldur eða verður gert við hann til 10 ára eða hvað. Ég er bara að segja að mér finnst við erum búin að fylgjast of lengi með þessu til þess að upplifa þetta þetta sé vanreifað. Það eru nokkrar ástæður fyrir því og þetta er eina af þeim. Skólahverfið er þarna, framreikningur á nemendum er þriðja. Hvað á að gera, af hverju þarf ekki lengur að lesa leikskólaplássið í hverfinu? Ég veit ekki betur en það sé heill leikskóli sem er lokað núna, til viðbótar við allt því. Katastrófurnar kannski ekki bara, sko, yfirlokað þetta leikskóla. Og það er ekki hægt að, þetta er bara innviða skuld, já, auðvitað er erfitt að mæta henni. En það er bara komið tími til þess. En ef að við höldum svona fund og
höllum eftir þeim gögnum aftur, bara, þú veist, lista af gögnum sem við þurfum fyrir þennan fund. Já. Og ef við fáum ekki gögnin, ég veit ekki, þá verður það bara ávarpa það á fundinum. En ég meina, við hljótum að geta kalla, þú veist, af því að við erum með eitthvað svona, þú veist, við erum með svona tímaramma. Það er málið að tala, það er stjórnum. Ef við erum með svona tímaramma, það er komið tími á, við þurfum að fjalla þetta mál á þessum fundi, þessari dagsetningu. Við þurfum að vera komin með þessu gögn fyrir þann tíma, þess að ég enda að fara ofan í ofan í kjölinn á þessu saman. Og ef að borgin lætur okkur ekki fá þessu gögn, þá þurfum pólitíkin að svara fyrir það á þessum fundi. En þú veist, við þurfum gögnum til. Já. Þannig að þetta er svona spurningum að Ef þau eru búin að vera segjast vera að rýna í þessu gögn, þetta verður til. Það er svona spurning hvort að við leiðum komin svona tímasetning. Við þurfum svona pressa, við þurfum að fá þessu gögn. Þess að geta rætt málinu á heiðarlegan hátt. Þá þarf bara einhvern veginn að lista það upp. Það var bara mjög gott að núna leikum fyrir þessi niðurstaða að það að fara í leið 4. Það er svona, þú veist, þá er bara mikilvægt að pólitíkin sé þarna, það er mikilvægt að skólastjórnendur sé þarna, leikskólastjórnendur og auðvitað íþróttasamfélagið, flottur og ármann. Þetta er ótrúlega ábæðast að heyra frá þessu bara nefnum við með samning. Við höfum þetta svæði til afnota nema við hættum að æfa í kjörnum. Það getur ekki byggt hér. Þetta er eitthvað bara, þetta er eitthvað svona, einhver fyrra bara. Já, þetta er bara svolítið skrítið. Ég held að þetta sé bara alveg rosalega flott þess að setja fram í deilskipulagstillögu sem að verður bara mótmælt og mótmælt. En hvernig getur við búin að skilja svæði og lögfræðingar þróttar? Ég get ekki betur verið með nokkið í það, sko, fyrir þróttar burðir, sko. Ég er ekki að tala saman, ég var næst. Nei, það er ekki. Það var brotið að það myndi skilja með stærð, sko. Það var bara. Þróttir. Sko það ekki að þið voru áður að geta kallað það til sín hvernig sem það náttúrulega ekki. En ég er samanlæg, ef við köllum upp þá hefur ekki verið að koma þaðan svona offísjál frá þrótti. Það er bara það þarf ekki annað að lesa ámóta á að fóna stókar sko varðandi þessi mál. Það er líka skýrsið hvað þrótti þess. Það er líka bara með samning. En ég vissi þetta bara að því við erum saman fyrir enn fundin það lag. Ég vil frekar hallast að því að halda þá fundin sem allir nota, sem að teka þá all skólastigin og til þess að geta þá ekki sópa leikskólanum út af þegar það þarf að koma fyrir einhvern grunnskólanum og eitthvað svona. Við þurfum að fá að sjá í langslinn á þeim sem að segja að þetta verði bara svona til að leysa þetta. Ef það er búið að reikna það út og þessi að leysa þetta svona bara sýna okkur og finna að fá það fyrir að borðina. Því að það er eiginlega ekki boðlegt að bjóða okkur upp og það sýta hér og fá svona plögg, fá fyrst náttúrulega fyrir tilhörna sem auðvitað var gagnrýnt þá líka og skóli var ekki inn í þessu. Svo fáum við nýja tilhörna og svo framvegis. Sko, já, ef ég veit þetta saman með aðra framkvæmdir sem að leikja okkur á aðra þessa daga, þá við fyrir reiknaðinni til og bara ég held að það sé það sem það var að gera. Ég veit að það er óvissa. Það liggur ekki fyrir hvað mann bara flytja hingað að það. Það verður samt að setja einhvern þjóðum á. Og hvernig við þá gera þetta? Sko, ef við ætlum að halda málstöðu, þá bara fyrsta sem við þurfum að gera er að finna bara stað og tíma. Já, dagskráin er auðvitað, við þurfum að byrja að finna stað og tíma. Svo finnum við bara dagskrána bara hvað ætlum við að ræðum og þú veist, því að það er ekkert mál að hendur dagskrá, sko. Því að það er alltaf þetta faglega með dagskrá fram og tilbaka ef maður er ekki með stað eða tíma. Leið að við komum með stað og tíma, þá vitum við bara hvar við ætlum að vera, á hvaða tíma við ætlum að vera og fáum bara fólk að borðinu. Ég ætla að byrja því að samanlista yfir spurningar og gögn sem við erum og svo til að skilja eitthvað hagsmuna að vera að mæta að fund og svo getum við búa til. Þið viljum ekki taka pólitíkina hér inn á næsta íbúð. Ég var alveg til að taka hann inn á næsta íbúð hér til að ræða og fá þessar tölur og fá þessu gögn frá þeim og bara, þú veist, hafa þau hér til að ræða líka þetta
vakna upp auka spurningar hjá okkur þegar við fáum þessar tölur og svör við þessum spurningum til þeirra og svo í framhaldinu af því tökum við málþing þar sem að þau svara fyrir þessar tölur og þá erum við með stjórnendur leikskóla, stjórnendur skóla, og allt það með okkur á borðinu. Ég held að og það gagnar engum ef við erum bara við á móti þeim á einhverjum málþingi. Það aldrei að fara að koma með neitt jákvætt út úr því. En ég held að það væri best fyrir okkur að setjast öll saman á borðinu, ræða málin og fá þetta málþing í gegn þar sem þau koma líka og eru þá, getur þá svara fyrir þessar tölur og þessi gögn sem við viljum fá frá þeim. Við náttúrulega í Íbúðsættingunum hefum ítrekkað verið með eins og aðalfundur erindi frá verið með skólastjórana, alla grunnskólana verið við með þetta afla upplýsingar stöðu mála í mismunandi málaflokkum og það náttúrulega mjög það mjög gott að gefa þá þeim rýmis á svona fundi sem eru að höndla með gögnin eða eru að höndla með þessar áætlanagerðina eða skipulagsstartinn því að það skiptir líka máli og svo framkvæmdina það að segja skólastjórnendur. Þeir verða að geta svarað þetta, þeir verða að geta talað það náttúrulega frjálst því að þeir eru þetta starfsmenn og tala ekki. Þurfum að geta fundið það að þeir megin tjást. Algjörlega, og það líka bara, væri líka fínt að eftir að við erum búin að tala hérna aðeins með pólitíkinni hérna og fá einhver svör að þá getum við líka sett á það sem við viljum að tala málþinginu. Við sett inn spurningarnar sem verða spurðir að sem við þurfum að svara þannig að við séum með undirbúin svör og við viljum ekki að koma einhver blákant í andlitið sem að nei, það er bara verður að vera sjokk. Nei, þannig að við viljum bara hafa þetta máli frá og fólk fái svör við sínum spurningum. En hvaða pólitíkinni þá erum við að tala Árilíu, formann Frí, Guðnýju og þannig nýja verkefnastjóra, þannig að Grétu þá, er það ekki? En Gréta, myndir ekki vilja hafa hana, nýja verkefnastjóri og sannleikja, hún hefði ráð í ábúrverk. Já. Þeir eru væntanlega að tala og starfsfólk þar eru gögnin eða forsendur sem eru grunnkloknar fyrir þessu, Pólitíkin rauninni svara ekki fyrir það, heldur svara bara fyrir ákvörðunartökuna en eins og þú tala það var starfsfólk sem vann þessa niðurstöðu eða þessu nefndaföld á annars. Jú, það er ekki svar fyrir, það er okkur hvernig staðan ákvörðunin sviðsmynd 4, það greinilega með umsagnir þarf að selja fólki það að þetta sé best. Það á eftir að selja okkur íbúðum það þessi bara. Við þurfum með það samtal. Það er náttúrulega kannski mýst. Það íbúðstofna bregðst að deila því í Facebook-grúpum og stundum að vinna með það. Við þurfum að búa það fyrir viku fyrir að vera, við nakkan tíma. Já, Næsta íbúður það var að vera kaffespurningar og spurningar þegar við komum inn í þetta skjal. Það var þennur þetta skjalið. Og nú erum við stóra skjalið, þannig að ég veit ekki þess að það er spurningum og óskum gögn. Ég líka með þáttan sem við kalla hagsmunaráð þess að við skilgjum hverju það búa. Af því að við vorum alltaf búin að tala að íbúðarsamtökin kæmi aðeins og það er fólk sem ætlaði að vera með mér í tístanum. Það þarf þá að hafa aðkomna þessu líka. Eins og segja, við erum að tala um tvofundi. Íbúðar og þessi stöðum í politíkina og fáum sögurstafsfélagi sem koma því að rekna og verkefnastjóran og svo getur verið önnur og opin íbúðarfundir sem við þá. Það getur verið gott fóður í ykkar málstofu að sjá allan hvaða gögn þau segjast hafa eða aðgengilega henni og hvað ekki ljóst. Það er svona þessi verkefnir Við viltum fá biðlistana líka á þetta það er bara mestarnir sem hefur verið. Þetta alveg tvennt það skilur þú að sé. Já. Í rauninni bara eitthvað vettvangur afla upplýsingarna það hjálpar við málstofuna sem íbúðarsamtökin hafa í samfélaginu bara við skilur það. Íbúðarráðsfundur næsti færi þá í þetta og þá kannski 3-4 vikur seinna getum við mögulega með málþingið eða málstofu. Já, ok.
Já. Næstu fættur tíundi. Já. Þá ætlar þú í bílsög. Já, ég er ekki bara með að með Ég reyna að vera eins og í febrúar í Íslandi og ég get það síst í mánuður mín. Snill. Fyrir það undir bara heim. Já, sem heimilið minn. Sem ekki til. En þurfum við eitthvað rosalega mikið tíma? Nei, alls ekki, þú veist. Alls ekki, það er bara spurningum þú veist, í rauninni að finna bara dagsningu þar sem þeir sem við viljum að komist, sko. Já. Þetta er eitthvað alveg strími. Við eigum bara hálftíma eftir. Við erum ekki verið að skynna í eitthvað svoleiðis sem í 1. mars. Kannski viku seinna. Við maður á, við erum bara að sé frá 28 mínútur eftir og við erum bara búin 2 liði, það er þessi umsögnarbeiðni fyrir borgarlínu fyrstu lótu Ártún og að Fossvogsbúð. Það er hægt. Þetta er rauninni bara svipað og við erum að tala tengslu við kynninguna áðan. Þetta er komið til 2005. Já, ég brúst að formann að taka saman umsögn. Þið með einhverjum pælingar varðandi þennan legg, getur þið sagt, Ártún Fossvogsbúð? Fundum þetta Jú. Ég er ekki búin að ná að einfjöldi. Við höfum sér stilt þetta fyrir þannig að eftir þessi stenglana kynningu þá þurfum við eitthvað hratt að skilja okkur umsögn. Við vorum búin að skilja það fyrir einhver umsögn varðandi hana útisvæði. Já, ég ætla að segja, ég hef ekkert nema bara pælingarnar með það sem hann kom svolítið inn á. Setja bara inn í grúpuna á bækja okkar ef þið viljið, þegar það brennur eitthvað á okkur eftir daginn og heyrið í mér og við skulum reyna að setja saman ef eitthvað brennur á. Fyrst að við þurfum að setja eitthvað þarna ég mun bara að það vil setja þess að það verði að slökkvilið og áðurlega að komast til að bara að það sé virkilega allt passað upp á aðgengismál hérna á framkvæmdatíð verði alveg með 1 og 3. Það verður að vera allan tíma. Já, hann sagði að það yrði jafn mikið magn, aðgjöfina á framkvæmdatíð. Það var bara það en hitt verður allt Suðurlandsbrautin sem er í dag fulla bílum. Það voru gleðið þetta einnig hvernig aðgerðin verður, en það er mjög gott að lesa í þessum skjölum og hlusta á fundinum að sérlífni borgarlífni er nýtt til leðnastus. Já, þegar það kemur. Það er nú málið. Ég er bara það ég velti bara fyrir mér á að þetta ekki er bara tímabundist neyðarvagn eða eitthvað stærðavagn en þessu stundum. Svo sé bara gætna á móti lokast hérna eins og gerist ekki í þessu. Já, en svo er maður líka og samfinna allir pláss til að koma neður bílum fram sko. Hjálpast nú að bara að keyra örlítið upp á heim og aðeins hérna en það er þessu á. En ég var að lesa brunávagn sem er núna staðfest 25 ástæði í 25. Hún var alltaf að koma í 9 ástæði núna sem sýnir við að lögða þegar ég verði innan 10 mínútur, þetta er 10-15 mínútur á ástæðum. Var ég ekki að skilja þetta, hann var að tala að þetta fyrir gegn geislunni væri ekki alveg komin í loka mynd á hvernig það eru þið. Jú, þetta er. Þannig maður satt að segja að langriðsverðarlegin var þriðja leginn þessum 3 og meðfram báðum sem blóm á geislunni var undan undirgengt. Það bæði var ekki að lappa upp á veginn, heldur lappa meðfram þannig undir. Já, en þá mun þessi leið í rauninni skera geislunni við í tvennt. Eins og ég segi, það er það sem við þurfum að áreita kannski það sem við þurfum að tala um varðandi húttasvæðið og
og aðgengi fyrir þar sem að þurfa aukið aðgengi, þú veist, varðandi með hundaáfna, því að þetta ekki bara stórt svæði sem þá núna hundasvæði, þú veist, ef að það kvartað á það þarna, nema þú þurftir að fara alltaf með hundin undir brúna, þá hínum megin. Já. En já, kannski bara áreikna það, þú veist, það sem við varum þegar búin að skrifa sko, ég held að það sé bara, já. Þú veist, þetta náttúrulega kannski að geta svæðið og svo kannski að skipta í efra og neðra svæði fyrir stærri smækar, stærri og minna eða eitthvað. Já, líka þess að við þurfum að væri sniðt að hafa þetta, hundar öðrum megin og eitthvað farið út svæðið í hérna, sko. Það alveg, já, það hægt. En ég er tvö skjöld fyrir þetta. Já, ég hef aðeins einhverju sérstaklega við að bæta. Ég fannst til að vera mjög gott að hlusta á fund og ég hluti fyrir næsta fund þar og svo þessi skjöld og sérstaklega það mér bara. Ég er ábyrgð með sko, þegar ég elski svona rendera hugmyndir af framkvæmdir þá er ég ábyrgð að lesa þessar tekníkar og mér finnst þetta gott sko, ég held að það væri hjálplegt fyrir að skoða þetta af borgunum og stöðvarnar sem að muni koma til að rísa frá marki og það nokkuð sem loka og áksamið að fragment og alls svona núansa fyrir það sko. Það með þessu sem ég held að við þurfum að fara yfir þetta sko. Það með gott að gera. Það ekki langt síðan við þá verðislega sko. Þá áttum við loka aðkomin eða steinaldi frá Sörlubletti og við snerum við sko. Það ennþá opið þá það þessi grenndarþekking sem að þarf alltaf að hugsa. Svo auðvitað enn og aftur sjá eftir ef það er skræla hlusta það sem að hljóta þurfa að víkja eitthvað þrjágröðinu. Já, núna ekki. Það var að sjá þess að mynd þarna, ekki mynd yfir öskjutíðina og svo kom ESR-an í bakgrunum og mynd sem var að varpa. Náttúrulega. Já, það hafði eitthvað svona í bakgrunninn, svo voru myndir af tímalína þarna, það var litakóð, fólklega að skera á eitthvað, það var gott sem fyrir. Við viljum að fara og taka myndir af skilleginu, á að vera tekinn sér 4.000 já, það er sorglegt. Þetta er ekki náðu samþýrðað. Nei, þetta er ekki, en það er krafa frá Ísafjörð. Það var bara að loka einni sprautnum, þannig að þeirra búið þrýsting, en þetta er enn að vera smitten á gráðu, slúið þarf að fara. Já, þetta er mjög stöðið. Allra, við erum 25. janúar, þannig að við þurfum að gera þetta mikið mynda, það er kynning og fyrstæn. Það er 2 skjöld komin inn í þessum grúna. Ég settir í mengunum með áttið verið þess að taka það út. 100% settir af þessu til saman myndinskjölinn að setja á þessu. Ok. Þetta fyrir bæði 3. og 4. leik. Við vorum með stýrihóp stefnumótun fjölmenningarborgarinnar Reykjavík, framlengingar, fengum við bréf á stýrihópnum. Á fundi borgarráðs 20. september 2024 var samþykkt meðfylgjandi erindi bréf stýrihóps stefnumótun fjölmenningarborgarinnar Reykjavík, samanber ákveðinlega undirgerða borgarráðs, hlutverk stýrihóps er endurskoða málefni heild sína og móta heildstæðstefnu fjölmenningarborgarinnar Reykjavík. Niðurstöður stýrihópsins verða lagðar til borgarráð fyrir maí 2005. Í stýrihópnum sitja fulltrúar, það er hún Sabine okkar sem hefur listað hér oft, hún er formaður og leiðir vinnuhópsins, Magna Kná, formaður fjölmenningarráðs, staði Norðdal fyrir þig, Guðjón og svo Sanna. Sabine Já, hún þarf hérna. Það segir bara endur nefna okkur. Það bara henni. Það var hoppið næsta málum eða hvað næsta málum? Þetta það er í besta. Hvað? Það ekki hægt það. Það frestaður? Nei, bara hérna með 10. februar. Og það í festunni. Svo þú sett komin? Ég veit ekki, ég er ekki að bóka heim. Ég er búin að bóka heim. Nei, það bara verður til. Lýst vel á þetta. Það er 10 dagar. Vassur aftur. Já, það er 5 servís. Það var verið að bjóða pappa mínum taka við leigu á húsi í
Núna Lissabon. 2 mánuði. Já, svo vorum við 2 bréf. Það var sem sagt að vera, já. Það er samþykki að setja þetta. Það var einhvern aðmál sem bækstegi sem var ekki fundar að skrá. Má bæta við inn á 2 bréfum sem okkur hafa borist. Eða samþykkt að bæta henni á dagskrá. Já. Já. Nei. Nei. Það er að tvika. Lengi opnast þetta var. Það er svo þungt hérna. Já, allir það ekki. Þetta var svona fyrir. Bréf frá Usk, deili skipulagstillagna. Ég ætla ekki þeim fram, en við prestum afgreiðslu á þeim. Það er ekki að setja það í ferli, eða? Jú, já. Maður vill ekki að fram og presta, segjum við hérna. Já, það er bara bæði sem er í búið, sko. Ef það er presta, þá bara leggja bréfin fram aftur, svona kannski óþarfi. Eða þá þeir falið að vinna umsögn saman eða ráð, þeir bara... Já. Ástæði til prestinum að sé ástæði til þess. Já, við erum bara að leggja bréfin fram, klára á næsta fundi. Þetta er mín hérna. Ritun. Við höfum sérst fram í febrúar að skrifa þetta. Til að breytingu á deiliskipulagi í Borgartúnsveit, bréf 1935. Hefur við fjallað þessi lóðaður? Er þetta ekki þessi 3 sem á saman? Sem við þurfum Já. Erum við í skipulagsskattinum? Hvernig það finnst þetta í sérn áfæður? Við bandar þessum húsum. Ég sagði sko tekníkinn, hún svona sýnir ekki hvað húsum hún sniður. Nú þegar, það er breyfnir. Já, þetta er. Já. Þetta hátneðan beita allspænis tíminnstu þennan. Nei, það er góð. Þetta er góð, þetta er frímlínur. Já. Það heilum við göttu. Alltaf bæta við fyrir. Já, þetta er heilum, þetta er bra. Já, þetta er hótelið. Þetta er búið að selja bílstæðið líðan á hægra meginn við horrum. Frímlínuna. Já. Þeir eru búin að selja fyrir hótel. Þeir eru maðursöfna í dag. Við höfum sem sagt til 20. farlegt í við höfum sínt þessi bréf núna og bindbréfið, það var skeifan 7 og 9. Og hvað er að gera það fyrir þið? Það eru við í skjöðlína að byggja sem eitthvað. Það er frektum að í dag. Er þetta það sem bindbréfið? Þetta er líka til 20. Er mest svo að fara? Já. Það Það byrja að hugsa. er ekki það sem er krafist af því að taka það heita það. Já. Og þá setja á dagskrá fyrir næsta. Það er tværleikri búið, sko. Það er bara að leggja þetta fram með ekki frestað. Þá er þá er búin að sjá þetta og getur undirbúið að gera umsagnir. Þá sem er afgreiðslu við svona að það umsögn.
79. Þetta þessi röst, nei, hérna Kúlsjö. It's Kúlsjö. Já, gamla. Já. Gamla Elko. Og bílar hérna, þetta hús. Já. Það er sem að ég held að það er kíkjamenn eða svona. Nei. Það skil bara einhverja blokk eða já. Já, það er svona betra en þessi hús. Það er eitt hús svolítið hátt, þannig að horfhúsið, það er alveg þess vegna spilkamyndir sem byggja. Skikir einhverjum brennsistöðan. Það er 8 hæðir. Það er svo sem ekki svo 8 hæðir. Er það ekki bara eins og 8, nei, húsið fyrir? En verður þetta þá ekki fjölbýlishús hérna sem er eitthvað milljón hæðir, svo kemur vínbúðin og svo koma hana. Vínbúðin kemur eftir þeir svo lengi. Þetta sem að er samt. Já. Það er í þróunin þegar þetta efnar þeir þungra. Og gamla. Það er Það tilfæmis tillaga að uppbygging svæði fyrir íbúðir, fyrir blandaða byggðir og gegn. Og þetta vandar sér fast því að þetta er ekki borgarland og það er náttúrulega, já, það var að tala leikskóla og sjónskóla. Þetta helst ekki að það líka. Já. Ok, við getum akkur þetta næst, við setja og við tökum saman. Þú ekki setja frá á alltaf síðustrætti á svona fundar sem stafnundið. Jú. Í rauninni legg ég bara fram umsögn í þetta bréf, ef við erum með umsögn. Það búið að leggja það. Já. Þá ætlum ég bara að... Það er einnig sem sagt kjöldækjum. Já, það er búið að láta lagt fram. Og ef það ekki umsókn að kemur búin eins, það er einhvers vegar ekkert fleiri. Þá var það fundardagatal. Já, það er eftir svæðið, þetta er gerast. Það gerast. Næst er það 10. Jú, svo 14. apríl, 12. maí, 11. júní. Fyrir, hvað er þetta? Já, þetta er íbúðin hérna fannst það ekki. Já. Þetta er bónus og... Já, það er bónus. Þetta er það að vera... Áskunir eru... Það er eins. Já, svo... 17. Já. 14. getur verið mjög erfið, mjög bakverð, en... Það var langt fram. Það var á 7. sem var kannski betri. Ok, hérna er það. Ég veit athygli ykkur á því að 14. er í sömu viku og skyldagur og hversdagur á til. Það er mjög vinsælt mánudag að stakka frít sem lengja á svo því sér. Þannig að 7. apríl eða 28. Fyrst að fá að koma í staðinn ef þið ætla að fara í skíði. Ok, hvernig líst fólk að 7. Það er bara komið og brugfærið þetta. Ok. 11. júní, það er sem sagt, 4. hefði annars verið, nei, þessi. 11. júní, segur. Já, það er sem sagt frí 9. Júní. Júní, það er spítarsvöldagur. Annar ekki svo. Ég er líka þetta, ég líka svo, en umdegi. En fólk er mjög stafnst á að vera mánudegi, það má alveg mánudegi. Það var þá 2. júní, það er 16. Það er 17. júní það er eftir. Já. Bara ekki 16. til 19. júní. Ná, ég vinnur það. Ég veit það 11. júní. Ok, það er ekki bara taka það á 2. júní. Ég verð alltaf fjárhandi, en ég fæ það með fyrir mig. Ok. 2. júní, 3 mánuðir. Það er ekki alveg, þetta er ekki hreint hjá mér. Það er ekki bara árið, það er
þú veist, Það er líka 32. það Ég er ekki að skandinu frá því. hefði ég ákveð sér, annar júní. Það er eftir til að það er til, en hérna, það er stegdagur, mín vegna, en ef fólk vill halda mándunum og það er skóla og vísindastarfi eða eitthvað svona. Annar júní, Petur, veistu bara hvað það er margir fyrir í fríu, svona í júní, kannski einhver unnur í fríu, en ég var með það að vinna. Ég er til annan, en hvað sé starfsmenn, er það laka veginn? Bara kemur það bara ljós. Ég var að segja annan júní með, og ef það hendar starfsfólki illa þá 23. júní, en það er Já, það er eiginlega verri kostur fyrir ykkur að hafa þessu í boka. Það er svona alveg íbúðarsfundir að það í lok júní. En sko, ég hef þessu bara til starfsmanns íbúða og hann, þetta er fínt að fá til frá okkur vegna. Já. Ok. Gott. Þú veist, það er þessi liður. Já, En Ok, það er það sem liðið búið. Þá förum við í málefni Böggs. er svo fram að 14. júlí, það er ekki fundur í júlí, eða? Nei, það er 2 mánaða sjónfrí. En varðandi þetta bréf, sko, þá er í rauninni bara upplýsingabréf að stýrihópurinn sé tilbúinn til að koma og kynna þessa vinnu sem að er að Já, í rauninni sko er bara verið að upplýsa að það sé hægt að kalla eftir kynningum á bundstu stýrihópsins. Ok. Það er það sem bréfið fjallar í rauninni. Það er særni allan eftir stundur á. Þetta fer mjög fagráð, þess að markvisst og búið að óska eftir, en það bara vekja athygli á þessi vinna sem í gangi og líka nefndir ráðsamráðsnefndir eins og ykkar ráð geti óska eftir sérstaklega kynningum. Það er að í mæ, það veist. Þið geti gert það hvernig sem er þangað til í maí og í rauninni ef ráðið hefur áhuga þá kemur við bara til starfsmanns íbúðaráðsins og hann kallar bara eftir kynningu til stýrihópsins. Það er líka kannski fylgir því meira heldur en þetta verður fátt sagt. En eftir í rauninni þetta. Nei, náttúrulega. En það er bara sjálfsagt að kalla eftir ef að þið hafið áhuga. Það er bara ekki athyglingar á því. Það er komið. Það var bara þessi liður næstu. Og annars það. Og ég ætla bara að bela. Já. Kemur það næsta. Já, mér er það óskil eftir kynningu á þessum. Start. Það var málurinn Kæristis. Það eru 6 mínútur, 5 mínútur næstu. Það er mega spennandi. Já, ok. Ekki? Nei, live. Eftir að annir málur. Það er nálgu Böggsins, sáliðir á. Ég sér maður það eru margir. Á Tesibands eignan, það er búin 12 áhorf og viðvarandi eru 0. Ég var ekki næðilegt að það var bara saman gamla tuggan núna með Sunnuháls, þú veist, leikskólan. Bara, já, og núna er þetta búin að vera ógeðslega mikill snjór og að vera þetta bara að keyra og það núna einhvern veginn hálku, er þetta bara gert eitthvað við þetta? Nei, það var eitthvað. Það var reyndar eftir ítrykkar kvartanir frá foreldrum samband. Það var samt. Það var samt en það var ekki gert fyrir seint og þú veist, ég ætla ekki að segja illa því það var gert vel gert, en þú veist, það var ekki gert fyrir eftir margar ítrykkar og það var aldrei mókað, þú veist, þetta tröppunar, það skilur þú veist, það var ekkert. Ég fóruðar á því eða það er fóruðar á þarna, jú. Það fyrir mér eitthvað þrýstar á leikskólastörfum að henda. Já, svo ég veist sko, leikskólastörfin bara byrja ábyrgð á skóla og ég til aðgöngi fólks að skóla. Já, þannig þú veist, skóli barnarinn á samfélaginu og samfélaginu sem ganga að og skóli leikskólabarnarinn er líka, þú veist, það gengið eða jafnvel líka aðgangið sem ófægt og maður ekki komið að laga eins og
Þannig að það var beintur fyrir leikskólina. Já, það einhver smá gangfélagna uppbyttuð sem að, þú veist, gerði gæri munin að lóðinni, en svo náttúrulega bara, þú veist, gangstéttin fyrir framann, þú veist, hún var líka, það var aðra hún sem var flugá, hitt uppbyttað, en tröppunar og það stóra aldrei mókar eða neitt gerð. En svo er þetta líka bara, þú veist, aðeins bílana sérstaklega þegar það var búið að moka og ryðja. Þú veist, þetta var bara, ég veit ekki hvort þið hafi keyrt þarna á þessum tímum. Gerum ráðast til að ósæðilega koma með í huga. Já, þetta var alveg bara, þú veist, þetta er gott svona síðan tóta eftir að byrja að lána, sko, en þegar snjórinn var sem mestur, þá var þetta bara algjört hefði. Bæði að keyra þess að fólk að reyna að snúa við og, þú veist, bara greið fólki sem byrja í húsunum og það nálægt, sko. Þetta er örugglega ekki skemmtilegasti nágranning sem þið hafa fengið, sko. Við sendum inn til samfélagsstjóra. Já. Já, og reyna að fá eitthvað varðandi. Já, reyna að fá einhverja lausnir varðandi bílastæðin eða eitthvað. Ég veit ekki hvað hægt að gera, en það verður að gera eitthvað, sko. Hefur eitthvað, það er ekki komið því? Nei, við veitum hvort þrýsta aðeins betur á það. Að það verði eitthvað gert varðandi bílastæðamálana eða, þú veist, hvort sem að verði, þú veist, bara opin umferð í aðra áttina á þessum tíma eða eitthvað, bara, þú veist, það líka gæti verið einlaust. Það er bara einstefna að miklu aftur í þessa átt eða eitthvað, þú veist, það er bara út af því að fólk deyr ekkert á því að keyra niður allan eftir Laugarvatnsvegur. Það deyr ekkert að keyra niður allan Laugarvatnsveginn og keyra eitt smá hring í staðinn fyrir að vera að reyna að snúa við þarna og einhverju chaosi og já. Það, þú veist, já, bara einhverja lausnir, það er eina. Hvað er að gerast eftir sunnudegi? Það er ekki búið að velja aðra, það er ekki búið að ganga að sig. Gerðir hans ég að vinna fjármagna bara? Hefur hann eitthvað tæmst og eftir að vera búinn að ganga samningnum fyrir einhvern ekstíma? Næs. Jú, örugglega eitthvað þessu afspilur, ég veit ekki. Já. Ég veit það ekki, sko. Hann er ekki endalaust leyfi til þess að framkvæma, sko. Það var húsaverndunar var ekki gestur. Ég langar bara kannski aðeins að fá höfka hérna í góð. Það álita þetta með þennan fund sem við vorum búin að tala um skólanum og alltaf áður við ég er 4, ekki góðskóla. Og fólki finnst ég kannski afkvæða sig í leikur almenna, ég er þetta bara að endurkoma það sem ég veit að er gerast þetta út í þessum hverfi, sko að fólk er bara alveg óskaplega landveitt og ég er búin að tala um þessu skólastjóri. Ég er ekki að blotta, þú veist, þó ég lýs engar samtöku skólastjóra það er ekki sett frá því þegar ég er í beinu streymi, sko, þú veist, að ég er í beinu sambandi við skólastjóra, ég fær Streymi. Já, ok, en hérna, þú var það sett ekki á kaftu, þú sleppti. Þeir var ekki þetta misst. Já, allt í lagi, þetta er bara mjög líkið verður fundurinn á segju settir það. Ég var það. Ég er ekki gott að veist, ég nefni hann engar en hérna, það var allavega vilji íbúasamtakana að þessi fundur sem stóð til að halda myndi líka ná til leikskóla og líka ná til biðlista leikskóla. Það er að ná utan þessi mál og þú varst undrandi með þessi 10. hvort barn sem að væri utankvæmis, það er bara, það var það síðasta sem við fengum að vita. Og það var ekki 95% sem sóttu skólapláss sem eru með heimili hér. Þetta hafi verið. Það var bara gaman að fá þetta. Já, það þarf að skoða nýja tölur, en þetta var það sem að, hérna, við fengum það. Við settum með hæsta hluta íbúa sem var svona leikskólapláss á Reykjavík. Já, Reykjavík, það er ekki í Reykjavík. En það er í mestu biðlistin, eða fyrst, eitt af mestu biðlistum þetta í Laugardalur og Ég veit náttúrulega svakalega ástandi. Það er náttúrulega bara þetta var eitthvað bara það bara endurskoða þessa tölur og uppfæra og mínu viti með það sem að veita í íbúasamtökunum að leikskólan sé inn í þessari á þessum fundi, en ég veit ekki hvort það er það. Ég náttúrulega eitthvað skólastjóra. Það er ekki að skilja það. Nýsum hvað það er með. Það er
Góðmundur. Hérna, ég er að velta fyrir mér þessu hluti. Af því að ég held sko, ef við náum pólitíkinni hérna inn á næsta fund, það væri þá gott að hafa ekki ofan langt í burtu frá þeim fyrir. Saman er svona einhvern veginn sama efnið. Þannig að ég velta fyrir mér, hérna er vetrarfríin í skólanum. 2024. Já, ég held að 2024 er mánudagur. Já, þá er það ekki að setja á mánudagur ekki? Ég held það. Ég man að það er ekki byrjumdagur. Nei, ég held það sé ekki betur. Ég var á einhvers hvort að þeir sem ætla að halda þennan fund, 25. miðað við 10. og það bara 2 vikur. Þetta sé búið. Ef þið færi bara strax í það að byrja á fólkæði, í hvern sendum við dóti og bjóði bara strax þeim sem við viljum bjóða á fund. Og þú veist, það er ekki dítilega og líka að tala sem svona girðið komið. Og ef þið ekki komið þá fáið bara aðra semri, skilur við. Því að það tekur alltaf hring. Ég er alls saman, þetta er náttúrulega, ef við fáum þau hingað inn að bara hamra jafnir með það heitt, sko. Ég myndi gera það, þú veist. Við erum hérna 2004-2015. Já, það er bara einu verður það. Já, en það var bara fínt, það var hægt að halda með 2007, 50 fundir eru vel sóttir, sko. 3. 15. En það er aðstundir, ég byrjum með þessum fundir. Ég er ekki kannski að það. Ég legg til að þessi maður er tekinn inn á Facebook-grúpuna, þar sem við erum umfyrir tíma. Eitthvað meira rók. Mjög góð með leikskóla sem við erum það aðlega núna en það er þessi 4 og það er ekki leikskóla inn í henni, en tökum til einhverjum. Þá nefnum við eitthvað að segja þá. Við erum það að dæma það. Smart. Ok. Lambkort og Hof eru lengstu biðlistana, en við erum líka með þessari Ingheiма í Hafnarfirði, Jörfi í Háalendi og Hústöðum, Austurborg í Háalendi.